Cześć, witam Was w moim dojo. Ja jestem Prospero, a to jest Pauper Dojo. Jak zawsze pytam, kogo witam, kogo goszczę. Widziałem już na streamie, na czacie, że jest Bombaj, cześć King MTG, jest Moonwalker, jest Ludrox, czyli Ludwik, zwycięzca ostatniego paprykarza. Tutaj w takim razie gratulacje z tego miejsca, Ludwik, dla Ciebie, że wygrałeś ostatnio, pilotując White Winnie. Ja w takim razie powtarzam zaproszenie do Pauper Dojo. Mam nadzieję, że rzeczywiście niedługo się tutaj pojawisz również jako prowadzący trening, bo dzisiaj właśnie trening sensejem, a moim gościem jest zawodnik z Kielc, dobrze Wam znany gracz, dobrze Wam znany brewer, autor różnych deków, które potem kopiowane przez Was są również testowane, kolekcjoner pucharków na Modo, zwycięzca ogólnopolskich turniejów, również mój osobisty nemezis, kolejny gość, z którym nigdy jeszcze nie wygrałem na żywo, czyli w skrócie można powiedzieć, że Pauper to jego parafia, a jest to Karol Guzy, pseudonim Proboszcz. Siemanko wszystkim, dzięki za miłe przywitanie. Witam Cię w Pauper Dojo, fajnie, że jesteś, naprawdę bardzo Ci dziękuję, że przyjąłeś to zaproszenie, że A ja dziękuję za zaproszenie. Poprowadzisz ten trening. Jest z nami też Piotr Franek, cześć Franek. I właśnie, zanim przejdziemy do rozmowy, do tego, czym będziesz grał, pytanie do Ciebie. Masz dla widzów niespodziankę, zdaje się, że chcesz kontynuować tradycję, którą rozpoczął Bombaj. To prawda. Bombaj mi zaimponował, że kazał wybrać community 3 deki, więc też postanowiłem w ten sposób się pobawić. Podsunął niezły pomysł, no i mam dla Was 3 deki do wylosowania, w sensie do wyboru. Affinity, Trixisowe, drugi to będzie Mono Wróżki i trzecie to jest Pestilence, tylko dżundowe z podkrętką, także jak chcecie coś wyświrowanego, to głosujcie na Pestilence'a. Dobra, ja właśnie już wrzucam Wam link do ankiety. Widzę, że i Łukasz dołączył. Cześć Łukasz, więc głosujcie. No, jak usłyszałem tę propozycję proboszcza, to też aż się sam zajarałem. Nie wiem, ja jeszcze nie zagłosowałem, nie wiem za co zagłosować. Każdy z tych deków z chęcią bym zobaczył. Na pierwszym miejscu chyba jednak Affinity, bo 2 razy grałem przeciwko Tobie, proboszcz, zawsze mnie tym Affinity rozjeżdżałeś, więc w końcu chciałem zobaczyć z drugiej strony, jak to jest, że zawsze masz. No ale dobra, niech zdecyduje czat i Mono Wróżki to mój ukochany deck. Jeżeli by się okazało, że tak uważasz, że nadal ma szansę, jest dobry w mecie, może jakąś właśnie wersję zobaczył u Ciebie, jakąś zmianę, to też bym z chęcią to przetestował. Dobra, Wy teraz głosujcie, zobaczymy co wyjdzie z tego, a chciałbym z Tobą rozpocząć rozmowę, proboszcz, od takiego nietypowego pytania. Jak się obecnie czujesz w Pauperze? Jak oceniasz stan mety, czy jest Ci przyjemnie, czy dobrze Ci się gra w Paupera, jak to widzisz? Wiesz co? To jest trudne pytanie, szczególnie, że mam ostatnio bardzo mało czasu i chęci na granie, więc to jest trudne pytanie, bo z metą nie jestem jakoś tak strasznie zaznajomiony. No, mało czasu spędzam na graniu, więc ciężko powiedzieć, ale meta wydaje się mega spoko, mega świeża, szczególnie te deki z kombem z Glee. One dodały dużo świeżości, więc myślę, że i z tego, co patrzę po wynikach, dużo się zmienia z tygodnia na tydzień, więc myślę, że meta jest super. Myślę, że meta to jest meta, którą chciałbym grać i chciałbym mieć więcej czasu i będzie, żeby w nią grać. Czy zdrowa meta, ale coś wymusiło przerwę? Czy to jest coś związanego z Magiciem, z Pauperem, czy po prostu sytuacja życiowa? Kompletnie odcięty z Magica, także... Okej, to mam w takim razie drugie pytanie, trochę z tym związane, bo i sam tego doświadczyłem, myślę, wielu graczy magicowych tego doświadczyło, że właśnie przychodzi taki moment zmęczenia Magiciem, zmęczenia Pauperem, zmęczenia metą, jakąś taką sytuację takiej trochę frustracji, że właśnie albo nie wiesz czym grać, albo nic ci nie podchodzi. Czy ty też miałeś takie momenty, że w sumie miałeś dość i jak sobie wtedy z tym poradziłeś? Wiesz co, no jasne, że tak, no to jest bardzo częste też u mnie zjawisko. Ja też nie gram regularnie, ja miałem kilkuletnią nawet przerwę w ogóle od Magica, nie od samego Paupera w jakimś tam okresie. No, przestaje się grać i się wraca, jak się ma ochotę. No, to jest jedyne wytłumaczenie, jedyne rozwiązanie, tak mi się wydaje. Nie ma co, mi się wydaje, że nie ma co tu forsować na siłę. Jak jest ochota, jest chęć do gry, no to się gra.
Czyli zrobić przerwę najwyżej, odpocząć, może się coś Tak. zmieni, może właśnie jakiś nowy dodatek wyjdzie, jakiś ban się zdarzy i chęć do grania wróci. No to jest, myślę, Znaczy wiesz, rozsądna rada. nawet dla mnie, nie wiem jak inni mają, a dla mnie to nigdy nie było powodem mety i tym, że nie miałem po prostu ochoty grać jakimś deckiem, nie miałem czym grać, tylko bardziej takie wypalenie najzwyklejsze, które myślę, że dotyka każdego, nie tylko w Magicu, tylko w innych też aspektach. Mhm. No i po prostu przerwa, zająć się czymś innym, a potem jak wróci ochota, to się wraca i znowu się grinduje. No. I tak to wygląda, takie cykle moim zdaniem. Tak, MTG podpowiada, że czasem trzeba poruchać, no I się umyć, no. Trzeba też się umyć. jakaś odmiana w życiu, rozumiem, tak. Ale mycie po grindzie dopiero. Tak. No. A właśnie, a jeśli chodzi o ten rok, mieliśmy no, duży dodatek MH3, który na pewno sporo zmienił w mecie, mieliśmy mniejsze dodatki, takie jak Bloomborrow, które chyba nic nie wniosły do Paupera, albo no jakąś tam jedną kartę, no i mieliśmy dwa bany w tym roku, jedno to All That Glitters, a drugie taki preban tego Cranial Rama, który nawet nie zdążył pograć i chyba dobrze. I jak oceniasz ten rok dla Paupera? Bo jeszcze zeszły rok skończył się grudzień, ban Swift Spearki, na który wszyscy czekali, więc też chyba duża zmiana i no i właśnie, i potem ten rok, jak oceniasz, co się wydarzyło w Pauperze? Wiesz co, no tak dużych zmian mi się wydaje, że poprzednie lata były trochę zastojowe, tak mi się wydaje. Jak teraz tak sięgam lekko pamięcią, to tak nie działo się dużo w porównaniu do tego, gdzie no, był jeden bardzo ważny czyli ban Glittersów, który spowodował no, ogromne skutki. MH3, tak jak mówisz, też fajnie, że nowy archetyp totalnie powstał, czyli narodziło się to Gli, tak? To MH3 było, ta jaszczurka wyszła. Tak, ten Broodscale, Basking Broodscale to jest MH3, tak, i wtedy odkopane Sadistic Glee i razem fajne Wiesz kombo co, wyszło. no to wydaje mi się, że ten rok jest świetny dla ludzi, którzy narzekali na poprzedni, że tutaj się dzieje bardzo dużo zmian w tym i na krótkim odstępie czasu, albo to dla mnie się tak wydaje, bo właśnie dlatego, że mało gram i dlatego te przerwy sobie wydają mniej duże, no nie? Nie, ja się zgadzam z tym, co mówisz. Mi też się bardzo dobrze gra w tym roku, znaczy no, Glittersami grałem, lubiłem i też jakieś tam wyniki były robione, ale zgadzam się z tym banem, chyba bez tych Glittersów jest po prostu lepiej. Tutaj Moonwalker apeluje, odbanujcie Monasterkę. No, ja raczej bym obstawiał, że to się nie wydarzy. Nie wiem, jak ty się zapatrujesz, czy ty można, jakby odbanowałbyś Monastery Swiftspear? Monastery nie, ale wydaje mi się, że Glittersy były nie do końca dobrym banem, tak szczerze mówiąc, patrząc z perspektywy czasu, bo na przykład, tak jak rozmawiałem jeszcze z ludźmi, kiedy to po prostu, to na przykład deckiem, który najbardziej ucierpiał na banie Glittersów, to nie jest Affinity, bo Affinity zmieniło build po prostu, ale jest na przykład Familiary, które na Glittersy miały łatwą odpowiedź po prostu. Że familiary po prostu teraz się nie odnalazły w tej mecie i Tak. fajny deczek w sumie wypadł. No tak, no a poza tym zawsze na Glittersy, no kurczę, no jednak była ta odpowiedź typu Glittersy miały trudne matchupy i wydaje mi się, że ludzie z tego niezbyt dobrze korzystali, albo po prostu, no nie wiem, no ja z perspektywy gracza Glittersów wydaje mi się, że to nie był aż tak chory deczek. Jasne, były te rozdania typu free winy, ale tak naprawdę te gry trwały te powiedzmy 3-4 tury i tylko dlatego ludzie zauważali to, że to ma to Macao powiedzmy, a nie widzieli na przykład kilka lat do tyłu, jak Tron miał Macao, tylko że tak Macao Trona ciągnęło się przez 10 kolejnych tur i dawało takie złudzenie graczom, że mogą coś jeszcze ugrać, a tak naprawdę ta gra była skończona od trzeciej, czwartej tury, kiedy wleciał Tron, Prism i Muldrifter na przykład. Rozumiem. No to są czasy, w których jeszcze nie grałem w Paupera, więc w ogóle ich nie pamiętam. No,
więc ja oceniam perspektywę tylko ostatnich 3, gdzie rzeczywiście dominacja tego monoreda i ostra frustracja, gdzie wszyscy po prostu większość side'u, 10 kart na side'zie potrafili mieć tylko przeciwko Bernowi. Glittersy również wymuszały to, żeby A, mieć dużo na side'zie właśnie jakiegoś niszczenia, B, cały czas trzymać coś otwartego, bo ten ciastek potrafił wejść z nienacka i nagle teoretycznie z pustego stołu wpadało kilkanaście damage'a, więc ale okej, może zobaczymy, tutaj też pisali na czacie, że może jakiś unban glittersów, nie wiadomo, nie wiem, zdarzały się unbany w Pauperze, coś było unbanowane? Unbany były, zdarzały się chyba. Ja właśnie też mam tutaj za mało wiedzy, więc ale... sprawdzę to, może. Wydaje mi się, że te decyzje są Mapę trafne. na pewno odbanowali. Mapę zbanowali, potem odbanowali chyba. Więc no coś tam było. Tak, Ludwik też tutaj podpowiada, że był unban mapy. No dobra. No to teraz trochę o przyszłości. Za dzisiaj jest pre-release nowego dodatku Duskmourn House of Horrors. Ja pozwolę sobie przejść do innego ekranu i zapytać Cię, jakie karty Ty widzisz z tego dodatku, które mogą się znaleźć w Pauperze? Jak w ogóle oceniasz, może najpierw sam dodatek jako całość, czy on będzie miał wpływ, coś widzisz w nim, jakieś nowe mechaniki? Jaka jest Twoja ocena? No nie, jeśli chodzi o dodatek, to będzie kolejny z takich mało ważnych, jeśli chodzi o ilość kart, bo są rzeczywiście te 2 karty, które zrobią różnicę, moim zdaniem. Są to 2 karty czerwone, o których pewnie zaraz powiem, ale reszta tego dodatku no już nie daje jakichś takich wielkich nadziei na cokolwiek, żeby tam zaczęło grać. Nic nie przykuło mojego wzroku, no nie? Okej, no dobra, no to polećmy po tych 5 kartach, które wybrałeś jako te, które Twoim zdaniem mogą wejść do Paupera, mogą tutaj trochę zamieszać, czyli tak, miejsce 5. Musisz odpowiadać, bo ja Baelmurk Lich, tak, Baelmurk Lich, proboszcz jako 5. kartę od końca będziemy jechać, oczywiście 5. kartę, czyli Baelmurk Lich. No powiedz, dlaczego, co o tej karcie myślisz? Przypomnij mi jeszcze, co ona robi, bo wiem, że to była czarna, Tak. Czarna karta na pewno. Tak, czarna za 2 many, 2/2, który tam z enchantmentami coś się tam pinguje za enchantmenty. Wiesz co? No widzę tylko tutaj ten właśnie potencjał, że jakiś brewer może po prostu złożyć coś ciekawego, jeśli chodzi o enchantmenty, ale czy to będzie game breakowy, czy tutaj się łamasz formatu, to na pewno nie. Nie dawałbym tego takiej wiary, ale myślę, że może jakiś tam tier 3, tier 4 deczek śmieszny na tym powstać. Okej, bo tutaj tak, no właśnie, wchodzą nam te pokoje, same te pokoje chyba jakoś też bardzo mocne nie są, a tutaj mamy tę pijawkę, która robi dokładnie tak, że kiedykolwiek enchantment, który ty kontrolujesz, enters the battlefield, wchodzi na pole bitwy i kiedykolwiek ty w całości fully unlock a room, each opponent loses 1 life, czyli jakaś mechanika z otwieraniem obu pokoi naraz i te enchantmenty i właśnie taki ping za 1. No myślę, że głównie te enchantmenty, co nie, że one tutaj będą, ta część kart, którą właśnie enchantmentach będzie tutaj tym, co może spowodować, że ona będzie grywalna. Może jest jakieś combo, może jest jakieś coś, czego jeszcze nikt nie widzi, a ktoś po prostu pobawi się z Trifolem i znajdzie coś, co może zadziałać. Zwłaszcza, że jest mało enchantment hejtu w Pauperze, tak? Nie mamy za dużo kart, jakiś jest kleryk, trochę w białym pewnie, ale coś niszczącego enchantmenty, niewiele się tego w pojawia. białym są potężne, ale po prostu nie grają te karty, wiesz, bo są na przykład, jest taka karta biała, która swego czasu grała po 1000 Storm, która niszczyła wszystkie. Są te chyba Tranquility w zielonym, Serenska. Tak, tam, że local enchantmenty, tak, to prawda, ale właśnie, że tego jest mało, tego raczej nie gra, to tam gdzieś w odpowiedzi na Bogle właśnie może jakiegoś heroika, nie wiem, czy tam, więc jest jakiś potencjał. Dobra, czy miejsce 4, Final Vengeance. Sorcery za 1 czarną, to jest wybrana przez Ciebie karta właśnie jako od 4, która ma szansę coś zrobić. Tutaj też mamy jako an additional cost to cast the spell, sacrifice a creature or an enchantment i exile target creature za 1 manę. Gdzie to widzisz? Wiesz co, też jakaś
może gdzieś zagra po prostu w jakichś deczkach na Sacrifice, w jakichś arystokratach czy coś w tym stylu, ale to też nie jest karta, która urywa dupę, no nie, umówmy się, że po prostu Pewnie no dalej się jako instant by urwał. instant byłaby świetne, tak, jako instant byłaby super. Tak, ale To by tutaj było oczywiście są chyba jakieś enchantmenty, które też, czy nie, że jak właśnie zginą albo kreatura z tym enchantmentem ginie, to ci jeszcze więcej kart dobiera. Może są takie enchantmenty, które się okaże, że fajnie poświęcać i też to jest jakieś dodatkowe value. No, jasne. ciekawe. Miejsce trzecie, Fear of Lost Teeth, czyli kolejna trzecia czarna karta. Również tutaj za jedną manę mamy Enchantment Creature, Nightmare, czyli mamy i kreaturę, i enchantment w jednym, i kiedy ta kreatura umiera, zadaje 1 damage w jakikolwiek cel i my zyskujemy 1 życie. No, ciekawe, może agresywne. Jakieś takie agresywne, coś w stylu właśnie takich, połączyłem to od razu z tym Final Vengeance, więc może coś się, wiesz, na jakichś kotach, na jakichś coś, tak wiesz, na familiarach, które są te czarne koty, teraz widzę, że popularności zyskują, może coś z tym, jeszcze wiesz, jako dodatkowy pinger, nie wiem, no fajna karta, wydaje mi się, że ogólnie trudne zadanie dałeś, bo wybranie 5 kart z tego dodatku to naprawdę, żeby znaleźć coś ciekawego, co nie? Tak, Więc... no to zgadzam się, też byłem ciekaw właśnie twoich wyborów. Tutaj czat podpowiada, że nawet wszystkie te 3 pasują w jednym deku. Też Holian pisze właśnie w arystokratach. Tak, no to może w takim razie możemy taki challenge, nie wiem, do Radomira wysłać, żeby on coś złożył i nam zaprezentował. Dokładnie. No i dobra, przechodzimy teraz do 2 pierwszych miejsc, które chyba było rzeczywiście najłatwiej wybrać. To są 2 takie karty, na które wielu, myślę, berniarzy czeka, w tym ja. Miejsce czwarte, drugie, tak, czyli Grab the Price, 4. karta, Grab the Price. No, myślę, że to jest naprawdę solidny dodatek do Madnessa w tym momencie, że te 2 obrażenia, które to będzie zadawało przy okazji, jeszcze rzucając karty do Madnessa, no to jest coś, że to jest no, mocne wzmocnienie archetypu, kolejne mocne wzmocnienie archetypu. Tu ci tylko powiem, że Ciuax cię pozdrawia, Kielce oglądają, czyli rozumiem, że tak, okej. No, zgodzę się z tobą, ja też bardzo lubię grać Madnessem, nie wiem, czy to nawet nie jest mój ulubiony archetyp, bo nim zaczynałem, powiedzmy, takie metowe granie Paupera. Wydaje mi się, że tutaj podmiana czy Demand Answers, czy właśnie Highway Robbery na tę kartę to jest niezbyt ryzykowna decyzja. Mamy na Sorcery Speedzie zamiast Instant Speeda w przypadku Demand Answers, ale te dwa obrażenia, kiedy w drugiej wrzucamy, nie wiem, wróżkę w grób, albo właśnie w trzeciej razem z jakąś kartą Madnessem, no bardzo potężne, no zobaczymy, bo to wszystko już będzie legalne za tydzień w Katowicach, co z czym przyjedzie. No i pierwsze miejsce, myślę, że wszyscy się domyślają jakie, czyli Clockwork Percussionist, małpa artefakt. No, opowiadaj, jak oceniasz jej power? Wiesz co, no wydaje się mocno, w sensie trudno jeszcze ocenić jej power, nie miałem okazji grać na Proxach ani w ogóle jakoś tam, ale wydaje się, że no to jest taki no, oczywisty, po prostu oczywiste, żeby wrzucić to do kuldoty, no nie? To jest... A za co? Tu jest właśnie problem. No zależy od buildu, co nie? Ja specem od Reda nie jestem, więc tutaj trudno mi się na ten temat wypowiadać. Może za jakiś, wiesz, blast runnerów albo za coś, żeby od początku Rita Safe wchodziła i żeby tą presję utrzymywała. Może coś w tym kierunku podziałać. Albo za jakiegoś burn spella, trudno powiedzieć. Tutaj King MTG pisze, że słaba, bo nie jest goblinem, no tak, raczej pod, nie wiem, Goblin Grenade nie wrzucimy, ale ja pierwsze co pomyślałem, to żeby zamiast Implement of Combustion, czyli tak jak często było w pierwszej turze implement, w drugiej kuldota, tak teraz to zamiast implementu zadajemy ten 1 obrażeń, bo ma haste'a, jest artefaktem no i mamy ten pseudo-draw, nie? I mamy ten pseudo-draw, który, no, skoro to jest until the end of your next turn, to szansa, że tego nie wykorzystamy, jest dość niewielka tak naprawdę, bo mamy 2 tury na to, żeby to zagrać. No, Moonwalker mówi co prawda, że jak implement wyleci, to wtedy Blast Runner będzie miał ciężko. No tak, implement ma tę zaletę, że sam z siebie może być poświęcony.
pytanie, na ile właśnie taki Clockwork Percussion jest, po prostu może wbić dużo tego damage'a szybko, czyli pojawia się w pierwszej turze, więc ma jeden atak, potem drugi atak, to już jest 2 damage'a, więc nawet jeżeli ten, czy Blast Runner, nie, zaraz implement wyleci Blast Runner, to jest ten z Menasem, tak? Czy tak, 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 3-2 ten się co zamieniał. 3-2. No tak, no to okej, może się zamieni rzadziej, ale trochę tego damage'a perkusjonist wiedzie. No, na perkusjonista działa też Goblin Bushwhacker, dodając mu +1, +0, implement stoi i najwyżej tam za 1 może pingnąć, jak go po prostu poświęcimy. Też jestem ciekaw, myślę, że karta będzie grana i zobaczymy to właśnie już za tydzień. Dokładnie, też tak myślę. Na pewno coś wymyślą redziarze, żeby to wcisnąć. No dobra, no to nie wiem, czy jakieś jeszcze krótkie podsumowanie całego dodatku, bo wybrałeś właśnie 2 czerwone, 3 czarne karty, w innych tam widziałem jeszcze, ktoś wskazywał, że zielony removal jest, to jest ten, u mnie słabo z pamięcią od nas, no ale ten sorcery, tam za 2 many możesz wybrać swoją kreaturę Tak, lub tak, pokazać tak. z ręki, to też się wydaje taki całkiem dobry removal w zielonym. No całkiem, no nie, ale no to nadal nie jest. Pamiętajmy, że mamy ten też Epic Confrontation, to jest podobny removal, też działał kiedyś tam w Stompy, grywało. Tak. No ale no nie, no to nie jest ten power level, mi się wydaje, że to nadal to nie jest to daleko, żeby to zagrało. Zobaczymy. King MTG wzywa nas, że kończ właśnie, pora grać. Dobra, ja w takim razie zaglądam do ankiety i decyzją naszych widzów wygrywa minimalnie, dosłownie 1 głosem Pestilence nad Affinity, więc to będzie nasz dzisiejszy deck. W takim razie No dobra. odpalaj Modo, odpalaj ten deczek, a ja zaraz pokażę go naszym widzom. I zobaczymy dokładnie, jak wygląda ten build Jantowego Pestilence, który na dzisiaj złożyłeś i który wybrali nasi widzowie, że chcą, żebyś tym zagrał. Psychopaci po prostu. Psychopacie, no szaleństwo. No ale Dobra. cóż, jak to czekaj. Ale czekaj, ty już odpalasz ligę? Nie, wybieram Nie, na nie. razie. Na razie odpalasz, widok, żeby obejrzeć i omówić deczek. Dobra. A w ten sposób chcesz, Tak. spoko, nie ma problemu. To już Dobra. powinno być. Jest już ekran, wszystko widać moim zdaniem. No to śmiało, powiedz, co tutaj widzimy. No jest prześwirowane, co nie, bo mamy Jant Pestilence'a. To jest karta, którą zawsze chciałem spróbować. Zacznijmy od tego Brave the Wilds, który teoretycznie robi to samo co Kenku, tylko troszkę gorzej, bo mamy 3 elementala. No i plan jest bardzo prosty. Wrzucić Brave the Wilds w niezniszczalnego landa, potem wrzucić Pestilence. No i działa bardzo podobnie do tego, jak działał Guardian, co nie, że po prostu Pestilence schodzi, kiedy my czyścimy stół. Tak. Do tego mamy pakiet foodów, czyli 4 lambasy, 4 te nowe karty, które mi się spodobały, kiedy zagrałem. Jest z Bloomborough, to też fajnie. Do tego mamy jeszcze 2 enty, które robią food token, 4 kotki. Do tego pakiet value, czyli Wildfire i Dysputy, troszkę removalu, castdowny i snapouty. Chrysalis, bo czemu nie wrzucić najlepszej karty w kolorach. Tak, jest bardzo potężny common, naprawdę. No i zobaczymy, co z tego powstanie, w sensie jak to wyjdzie. W ogóle grałeś? Czy to tak złożone na dzisiaj? Nie, to jest świrus na dzisiaj. To jest, wiesz, no dobra. Zobaczymy. No dobra, to na co byś nie chciał trafić, bo na pewno teraz będą na nas polować różni gracze, coś czuję, że Bombay, zobaczymy kto jeszcze będzie się próbował tu wbić, no Bombay ma ambicje, żeby w każdym odcinku Pauper Dodge się pojawić, bo i upolował Chachmana, upolował Kuszę, znaczy Kusza potem oczywiście jednak nie został polowany, bo wygrał. Zobaczymy jak będzie dzisiaj, to nie wiem. No dobra, no to co mam wam powiedzieć, na jakieś kontrolki bym nie chciał trafić i na combo, co nie, także dawajcie coś łatwego do wygrywania. Znaczy wiecie, no okaże się, że to nie działa i przegram na wszystko, także nie nastawiajcie się zbytnio. Także Bombay nie będzie 5-0, wybraliście taki deszek. Zobaczymy, no może będzie. Mieliście jedno zadanie, wybrać dobrze, nie wybraliście źle. No jednym głosem, ustalimy, zaraz po adresach IP dojdziemy, kto jak głosował. No dobra,
Tu pada szybkie pytanie, King MTG, czy fontanny nie chcesz w takim deczku? Fontanny, żeby wracać sobie też w tym stylu? Myślę, że nie, bo koty i tak będą wracać z foodów, a do wracania... Ja tam widziałem ostatnio, ktoś wrzucił na Discorda właśnie, stąd się wziął cały pomysł wczoraj albo dzisiaj, właśnie BG Pestilence z kotkami z tymi, a i tam był pakiet egzowów. No i nawet to mnie nie przekonuje, żeby wracać tych grubasów w stylu rządowych na pole bitwy od razu. Myślę, że fontanna by tutaj niezbyt dobrze zadziałała. Już nie ma po prostu miejsca na to. Okej, no, jest to jakiś argument. No dobra, proboszcz, to ja proponuję w takim razie Lecimy. odpalać modo, zobaczymy jak szybko nas sparuje, rzeczywiście trochę pogadaliśmy, jeszcze może zanim znajdzie nam przeciwnika, mam do Ciebie pytanie, no bo wygrałeś Common Katowice w Spodku rok temu, pierwsze pytanie, czy jedziesz bronić tytułu? No jasne, że tak. No to bardzo dobrze, to już za tydzień. Oby nie tym samym dekiem, bo glittersy już raczej nie zadziałają tak samo. Właśnie, wtedy grałeś azoriusowymi glittersami, prawda? Dokładnie. A teraz... Dobra, no nie będę Cię pytał, czym będziesz grał, to nie chcę, żebyś zdradzał się, ta wiedza jest nie pozostanie tajemnicą. Nie będę Cię też... Najlepsze jest to, że ja nadal nie wiem, czym zagram, więc... O, uczciwie, dobrze, bo chciałem, żebyś tutaj może nie właśnie zdradził się, co trochę może wybejtował widzów, mianowicie jakbyś miał ocenić, jaki deck ma właśnie szansę najlepiej sobie poradzić. Po tym nowym dodatku, powiedzmy, ktoś jest takim graczem jak ja, nie ma jakiegoś swojego jednego ogranego, którym jest najlepszy, jest takim właśnie przeciętnym graczem, chciałby wziąć jakiś deczek, który zrobi wynik. To jaki deck byś mu poradził? Tak. Jaki deck dla przeciętnego gracza, który ma szansę zrobić najlepszy wynik. Po prostu teraz z tymi właśnie nowymi kartami w tej mecie i na komonie w Katowicach może właśnie się okazać takim też czarnym koniem, który tam wiedzie i zrobi naprawdę dobre wyniki. Red, Madness, no i co tam jeszcze? Czy widzicie mój ekran w ogóle? Bo już prawdopodobnie nie. Bombaj mówi, jak ty to bogle. Nie, Bombaj, ja już boglami nie gram i nigdy nie będę grał, po prostu już zostałem tak zniechęcony. Nie, ale Red i Madness myślę, że są No. bardzo przyjazne do grania na początek. Ponza, w sensie Grid Rampa teraz, też Tak. myślę, że spoko opcja dla kogoś, kto chciałby zagrać. No i takie 3 deczki już można zaczynać od tego, że wiesz, że ktoś jest przeciętny i bierze sobie deczek i myślę, że można śmiało tym powalczyć. Okej, to chyba bym się z Tobą zgodził, ja też bym może nawet odwrócił kolejność i na pierwszym miejscu ten Madness polecał. No może Poczekaj, nie dla... bo wskazuję, że muszę udostępnić okno meczu, wiesz? Okej. Tym to widzę, że nie działa. Poczekaj. Dobra, zaczekaj. W ten sposób to działa. Tak, i teraz powinno... Bo mamy już przeciwnika, właśnie ja też nie byłem pewny, czy ten. To zaczekaj, Aha. sekundkę, to ja też przejdę do innego ekranu, teraz powinno być wszystko dobrze widać Twoją rękę. Dobra, mamy pierwszego. Można momentu. zaczynać? Tak, Dobra. możemy zaczynać. No, ręczka jest fajna, bo mamy Wildfire i Landy, więc będzie rampa ostra. Zobaczymy, oby tylko nie jakieś agro i będzie gicio. Przeciwnik Olavo, Jazz, MTM, nie wiem, grasz na Gardensy, Bombaj podpowiada. O. No to ciekawy matchup może być w sumie. Zobaczymy. Tak, tutaj to była Twoja ręka idealna na Jordana, na szczęście nie gramy na Jordana, rzeczywiście. Mogło być ciężko, bo do 3. tury chyba nic nie zrobimy, chyba że tam cyklujemy oczywiście. A nie, o proszę. I pięknie. Jest basic, tego było trzeba. Rampimy się. Przeciwnik też. Na razie tylko Ichor w stole. No myślę, że na takie podstawy, zobaczymy jak to wyjdzie, ale no z przewagą many, jaką sobie wygeneruje w tym momencie, to wygląda całkiem obiecująco na razie. Tak, zawsze chyba przeciwnik mulił i też mi to umknęło, ale chyba nie zaczynał 7. Okej, oczywiście Gardensy mają wiele sposobów, żeby w tych kart dobrać całe multum, więc już przeciwnik ma pełną rękę, ale no sytuacja chyba nie jest zła. Myślę, że jest nawet całkiem komfortowa, mamy co robić. Tak, mamy co robić, też mamy pełną rękę i zaraz będziemy wjeżdżać.
taki, jak na razie niewiele robimy. Patrzymy się na siebie z przeciwnikiem, budujemy. O, i to jest ciekawe właśnie. Co pod to poświęcić? Token z Chrysalisa. Token z Chrysalisa, no. Tak, bo tu jest, że mogę... A właśnie, bo bargain jest token. Mhm. Tak, bardzo dobra mechanika, rzeczywiście. Więc pytanie, czy już lecimy w jazd, czy jeszcze się rampimy i będziemy szukać po prostu jakieś spoko turki, żeby to wszystko naraz wystawić. Zostawiam tu decyzję tobie, staram się nie wpływać na decyzje graczy, ani żeby nie było na mnie, ani żeby ich właśnie czasu nie zabierać, więc śmiało, proboszcz, podejmuj decyzję. Jasne, wiesz co, to ja chyba po prostu ja sobie zagram na spokojnie, nie ma nic się gdzieś śpieszyć. Tak, nie ma presji, wydaje się, że tutaj przeciwnik też nawet, no co może zaraz wrzucić, może wrzucić albo jakąś inicjatywę, może wrzucić monarchę, ale nadal to nie jest jakieś bardzo, bardzo groźne. No właśnie, Bombaj też napisał, uważaj na monarchę z dupy. No, to monarcha z dupy, kiedy mam typę z hejstem, przyjąłbym chyba. No, myślę, że bardziej to się teraz obawiam, wiesz, opcji na wyczyszczenie mi wszystkich kreatur w jednym momencie. Ale wiem, że to nie jest aż tak prawdopodobne. Szczególnie, że ma 4 many gościu, 5. No, ale jeśli teraz by coś zagrał, Endster, no proszę. Ja sobie chyba to sacrifice'uję, żeby dalej się rampić. O, możemy robić to dalej, skoro on, no nie wiem, wygląda na to, że znaczy to jest prawdopodobnie dobry gracz, bo ma awatarek. To jest chyba standardowy, czy coś z tego, zaraz zobaczymy. Pauperowy, no to nice. Dobra, to jakie mamy opcje teraz, bo to jest, bo trzeba się zastanowić. Jego ręka prawdopodobnie wygląda tak, że ma trochę removalu, trochę dysput. Tak bym to obstawiał, że tego nic nie zagrywa. Teraz z końcem prawdopodobnie dostaniemy dysputę w Wellspringa. No i fajnie by było, jakby zmusić go do tego, żeby on coś zagrał pierwszy. Okay. Pytanie, na kogo właśnie czas, czy presja, czy czas działa na korzyść? Czy my możemy sobie czekać, właśnie się rampimy, a to on będzie zaraz miał presję czasu, bo jak zobaczy czym, bo ja myślę, że on się jeszcze nie domyśla, czym gramy tak naprawdę. Na pewno, może się zdziwi, myślę. Widzi kolejne landy, widzi ten 3 kolory, może zakłada, że to jest właśnie jakieś gli combo. Więc też dlatego obserwuje i nic nie zagrywa. Ale jest z końcem tury, 2 many tapnięte. Coś tu będzie kombinował. Nie, może map, czy nie? Nie, Swamp Cycle. No tak, nie ma. No dobrze. W takim razie po prostu mądrze, z tego powodu, że nie chcę po prostu dobrać za dużo kart. Czy to jest ten sąd, który wyszukał? Czyli jest ten. No dobra, no to my wiemy, co robić. Tak, jest monarcha, zostawił sobie 2 landy, pewnie na jakiegoś castdowna, pewnie na Snafauta, no ale taki Defile też może jednak zatrzymać naszego. No Defile byłby tutaj bardzo, bardzo nieładny w moją stronę. Tak. No ale cóż, w takim wypadku liczę, ile mam many, będę miał 4, potrzebuję 1, 2, 3 czarnej, żeby wyczyścić tu Pestilence. 2 tutaj, więc mam chyba na Pestilence, na wyczyszczenie stołu. 2, 3, 2 dodatkowe i tak, spoko. Czyli mogę zrobić w ten sposób, że zagram Pestilence i Break the Wilds w następnej turze. Ja sobie odpalę Harvesta. Wezmę ostatniego ląda, którego mam teczką. Szybko to schodzi. Nieźle. Tutaj King MTG tylko zwraca uwagę, żebyśmy nie przegrali zegarem, bo zawsze na Pauper Dojo, no to tak tych rozmów jest, ten czas leci już nam nieraz, ten czas zbliżał się
do niebezpiecznych wartości, więc ja odpalam banana pierwszego i będę po prostu obserwował tutaj rozwój sytuacji. Dobra. O, jest i Chmielu. Halo, dzień dobry. Cześć, Siema. Chmielu. Chmielu, Pozdrawiam. Pozdrawiam pana Chmielewskiego. Pozdrawiam Cię. Nie będę Cię pytał, czym będziesz grał na Komonie, czy to będzie Cool Dota, czy Madness, pewnie jedynie nad tym się zastanawiasz, który z tych deków wybrać. Zobaczymy. I też wróciłeś z pre, z kartami. Masz już ten komplet do swojego Berna? Czekaj, ja że to zagrałem, prawda? Wasberget, ja No to nieźle, panie Guzy. To już pierwsze do przodu. Myślałem, że to działa odwrotnie. To nie. W którym momencie bargain, tak? Tak, O no to kurde. mamy dobrze, ale no dobra. Nie ma tragedii. No uczymy się. Od tego jest Pauper Dojo. Lecimy, nie ma co. No to nieźle. No to powiem wam, porządne zagranie. To się źle skończy. Myślę, że szanse na wygraną właśnie spadły o jakieś 60%. Nasz Secret Tech niestety nie zadziałał. No, ale dobra. Kłopoty Neumana. No czat już tam pisze F. To słusznie. Jest kotek, ale kotek tutaj nie za wiele. Myślę, że trudno coś wymyślić. Myślę, że od kiedy będzie miał monarchę, my go szybko nie przyjmiemy, więc po prostu puszczamy turę. Taki jest plan. Zmuszamy gościa do discardu. No dobra, no rzeczywiście tutaj zagadaliśmy Cię, proboszcz, trochę. No bywa. Z czego chcemy się dokopać? Kolejnego? Brave the Wilds? No na pewno, tak. Myślę, że w tym momencie to już koniecznie. Okej, on zagrywa No, szczura. teraz. No ja pasnę tą, w sensie pozwolę mu dobrać, discardować. No jest kotek. Kolejny. On sobie cofnął Gardensy, prawda? Ten twardy to zagrał teraz, czyli... Ale chyba jest discardował właśnie, czy nie? Czy Calling Garden? Nie, bo tego dobra, też kolejny, więc Okej. możliwe, że discardował. Tak. No. No cóż tu zrobić? Myślę, że cast down. Chyba, że Pestilence zagramy teraz. To też nie jest głupie. Mamy więcej życia. On jak odpali szczury, to w sumie dla nas gicia. Zagrajmy w ten sposób. Mamy 2 Pestilence. I co, jeżeli on będzie odpalał szczury, żeby jednak tego Pestilence się pozbyć, to też odpalisz? Żeby go trochę jednak strzelić? Na pewno. Tak. Okej. No cóż, jaka jest jeszcze strategia na Gardensy? No nieraz widziałem, jak Gardensy się po prostu same przemieliły, mając monarchę i w takim stand-offie po prostu nikt nikogo nie zabił. Ktoś się pierwszy wybrał z wszystkich kart. No, mam nadzieję, że tutaj Jest Lembasz. mamy też inne opcje. No dobrze gra. Widzi, w jaki sposób ma to, wiesz, znalazł gameplan na tę gierkę. Myślę, że Tak. poprawny. Kliknięcie szybko nożyka.
O, Piotr Franek, który gra Gardensami, mówi, że gra Campfire. Pytanie właśnie, czy w mainie, bo rzeczywiście, no tak, ja też czasami grałem w mainie, zwłaszcza jak było dużo kuldoty. O, to jest ciekawe, że wyrzucił drugi nożyk. No to spokojnie, nie śpieszymy się. Ale rzeczywiście, jak gadam tutaj z wami, to czas idzie naprawdę. Tak, to ucieka. Trzeba kilka rzeczy naraz jednocześnie myśleć o gameplanie, co powiedzieć. No to nie jest łatwe zadanie. Myślę, że każdy, kto już był na twoim miejscu, tego doświadczył, i Bomba, i Judgment, i Kusza. Będą kolejni, zobaczą jak to No jest. dobrze, może będziesz miał pierwszego shota z kanału, jak misuje ten Bergen z Break the Lights. Tak będzie. Dobrze. Będzie wrzucony. Jest gościu. No i teraz myślę, że dobrym zagraniem będzie puszczenie Pestilence za 1, żeby wyczyścić mu pracy. Zobaczymy, jak on na to powie. Przyjął. Możesz odpalić pestki za 20 i go zabić. No, Bywały takie czasy, że się odpalało za 20 pestki, ale myślę, że tutaj nie ma na to zbyt dużej szansy. No właśnie, przeciwnik ma cały czas pełną rękę, na pewno też masę remowalu. No i teraz inicjatywę również. Kolejny Tiffin. O! No i czy on może mieć Defile? To jest pytanie. No może mieć, niestety. Chyba że Bomba, znając gracza, zna jego dokładny build i może nam powiedzieć, no ale chyba i tak, no. Zastanawiam się, czy jest lepszy plan na to, niż po prostu sprawdzenie teraz, czy Dobra, halo, czy wróciliśmy, czy nas słychać? Bo rzeczywiście chyba na chwilę wypadliśmy, o proszę. ale to, już to, wydaje mi się, że wróciliśmy, ale się nie słyszymy z proboszczem. Słyszysz mnie? Halo, halo? Nie, to znowu wina mojego internetu, może. Teraz jest dobrze, na chwilę zniknęliśmy, proboszcz mnie słyszy, ja nie słyszę proboszcza za to. Nie widzę go w moim okienku. I chyba czat też nie słyszy A nie, no. proboszcza. Mówią, że Wy obu słyszycie? Tylko ja teraz nie słyszę? Kurczaki. Tego jeszcze nie było. Były już różne konfiguracje, no ale dobra. Zaraz będziemy to naprawiać. Niech proboszcz gra. Wydaje się, że tutaj plan się realizuje. Na razie jeszcze Defile nie zobaczyliśmy. Czy uda się przejąć jednocześnie i monarchę, i inicjatywę? Może mi ktoś kabel od słuchawek przegryzł. Nie, bo ja cię nie... Ja cię nie widzę w Video Ninja. Nie wiem czemu. Czy ty będziesz mógł się jeszcze raz podłączyć przez Video Ninja? Ale ja cię Reset, widzę jakby odświeżyć ale... Video Ninja. Tam Tak, sobie się łączymy. Może to spoko. odzyska dźwięk. O, powoli widzę. Wstaję. Halo, halo? Ja cię słyszę teraz. No ja ciebie też. No to dobra. To jesteśmy na ten. Widzimy, że przeciwnik dobiera, szuka czegoś. No to jest śmieszne. Może się uda. Może się uda. Nie spodziewał się tego, bo teraz ma jeszcze 2 treżery, ma 10 kart na ręku, czyli Mamy to? Mamy to. no proszę, no dobra. No to mocny towar, tyle mam do powiedzenia. Kurde, proboszcz, ty farciarzu, jacie. No dobra, no czasami i tak no miał on farta, że ty mi snąłeś bargaina przy pierwszym, mógł się na to przygotować, wiedzieć, że coś takiego grasz, wyrzucił scyzoryk albo drugi. nie gra.
Albo nie gra po prostu. I To może nie gra Defiler, no ale wyrzucił scyzorek, to też by zadziałało chyba, no tak. A teraz ty masz i snafauty, i pestki. Pytanie, No czy... ciekawe. No, To jest trochę clown fiesta ta gierka. Nie będę ukrywał. Dzieje się bardzo dużo rzeczy, które nie powinny się dziać. No ale dobra. on kopie dalej. Ja coś czuję, że no może no jakiś sacrifice też powinien mieć jeszcze, no. Czy nawet nie gra No, żadnych chainerów, żadnych te nożyki, bo już przecież 20 kart mu w deku, to 23 karty. no, zagrał już 3 nożyki, więc to może 3 nożyki to jest taka słuszna. O, Tak. racy. I po co mu te racy? Nie wiem, tu wyścigu. To się dzieje bardzo dziwnie. Naprawdę. Sekundkę, tutaj widzę jakiś długi komentarz Łukasza. Już tutaj się oczywiście ze mnie śmiali wszyscy. Ponoć Warszawa taka bogata, Piotr Franek, a wiesz, no, niestety przy trójce dzieci to nie bogaty. Prospero, właściciel przyjada dochody z Dojo na banany zamiast zapłacić rachunki za internet. Zamiłowanie do tych owoców sprawia, że każda złotówka, która mogła pokryć koszty łącza, trafia na jego bananową dietę. W efekcie Dojo zmaga się z brakiem internetu. Przyszłe streamy odbędą się w formie offline. Tak. A streamy w formie offline naprawdę zachęcają. To A prawda. to mogłoby się naprawdę udać. Dobra, przeciwnik dokopał się do Defile'a. Tak, ale zagrał to w złym momencie. I znowu śmieszna ciekawostka. I Po co, że prostu. nie. A Bo co, ono z końcem tury powinien twojej? Czy jak? wiesz co, no przed triggerem Pestilence'u powinien to zagrać. Znaczy przed triggerem Pestilenza, okej. Mhm. No bał się może jeszcze tego 3 damage'u, czy nawet 5, jakbyś na niego właśnie, bo wybrałeś i tak Forge'a nie mając kreatur, rozumiem, że po trapa idziemy. Tak, tak, no to jest myślę, że tutaj kluczowe. Bo życie jest bliskie, w sensie no 15, 16, okej, ten trap 5, zobaczymy co on jeszcze tam trzyma, Mhm. co może mieć w mainie, co mu tego życia doda, ale no Jest czy tak. może No, wygrać ten wyścig, no odzyskuje inicjatywę, to na pewno. Tego się można było spodziewać. mhm. Okej, wjeżdża Snafaut za pełną ten. Każde życie cenne. Basiców już w deku nie masz, tak? Nie Jest, mam, nie, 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 nie. Dobra, dobra. Dobra, proszę, ja cię naprawdę nie zagaduję, bo to jest pierwsza gierka, ten czas A my rzeczywiście... mamy 12 minut. No, Tak? trzeba tutaj troszkę tempo przyspieszyć. Robimy. No cóż, walniemy w farmę. Dobierzemy sobie kartę. O, i to jest spoko. Pytanie, czy ja chcę odpalić przed tym. No właśnie, on teraz ma inicjatywę cały czas, niestety, i też ma ten nożyk, którym nas kuta. No zobaczymy, co tu wymyśli ciekawego oponent. Biała mana jeszcze. Nie, Cofnął to tylko sobie bait. Huntery. Dobrze. Myślę, że teraz bardziej bałbym się kryptraców. Chociaż nie, on nie może, mógłby mnie zabić. W sensie zniszczyć do jakiegoś tam poziomu. Myślę, że wartałoby, żebyśmy dobrali teraz Jakiegoś Lembasa. Lembasa, Fuda jakiegokolwiek, no. No. Aha, szósteczka. No cóż, zobaczymy, czy mnie pokara, czy nie. No widzicie, właśnie tak to jest, jak się nie gra na modo długo. No dobra, fair.
Dobrze, plus jest taki, że przeciwnik też mi splejuje. Mhm. Myślę, że no cóż, odpalamy się. Tylko już nie Pestilensem, tylko zagramy sobie dużo zagrożeń naraz. Że cały czas nie wrzucasz kota, czyli Wiesz co? No, mam lepsze tutaj zagrożenia chyba, ale teraz chyba właśnie zagram tego kota. Żeby po prostu podłożyć ciało i zagramy po prostu snaf auta w gościa. Przy możliwej okazji. No jak znajdzie rację, to tak, no ale już mógł je znaleźć turę temu, więc w sensie mógł je... Nie ma. Mógł po prostu wrócić sobie fontanną rację. Widzę, że nie widzi tego zagrania. tak, wybrał odzyskanie monarchy, no 15 kart, 6 życia. O, no to teraz są racje, to jest gorzej. Więc mamy Fuda może. O, a to jest ciekawe akurat. Zagranie z jego strony. Potencjalnie mogę wbić jakiś tam damage w niego. No, Big Balls. Za 5. 6. Za No, 6, tak. no tak. Był treasure chyba. Dobrze. No cóż. I tak długo się trzymaliśmy po tym, co zrobiłem. No to Szczerze. prawda. To prawda. No ten pierwszy misplay, no niestety, trochę pechowo. Co zrobić, no. No, Bywa. no i pytanie, na pewno Duresy. Co jest tu słabego, trzeba się zastanowić w tym matchupie. O, bardzo jest co wyrzucić, chyba snafauta po prostu wyrzucę. Tylko na Hunter, tak. No właśnie, a mamy inne całkiem niezłe sposoby na pozbywanie się jego kreatur. Więc zagram sobie chyba Duresa. Myślę nad Relikiem jeszcze, ale to naprawdę nie ma co wyjąć w tym wypadku, więc chyba pójdę tak w ten sposób. Tu Holion pyta, czy pestki bez Weathera. Chodzi o Weather the Storm? Pewnie tak, że Weather the Storm się już nie zmieściło na A sali. wiesz co, no mam tyle game life'ów typu Kota, Lembasy i to, co szuka po Basic Landy, więc myślę, że odpuściłem sobie za pierwszym razem to. W sensie w sajdzie tego Weathera. Tak. Dobra, przeciwnik też zatrzymał 7, ta nasza całkiem nieźle wygląda. Ja myślę, że zaczniemy w ten sposób, żeby jak największą różnicę w zdrowiu zacząć wbijać od samego początku. Na drugą turkę też mamy zagranie w postaci Enta. No i pytanie, czy my chcemy chyba chcemy go cyklować mimo wszystko. Ciekawe, co przeciwnik wrzucił na ciebie. No spodziewam się też może jakiegoś hejtu na właśnie te artefaktyczne landy, których zobaczył sporo już tego techu. Z zamianą kreatury powinien się spodziewać. No jakieś deglamery myślę, że tam wleciały na pewno. Albo te ufy.
Dokładnie. Hakamata też się wita. Cześć, fajnie, że dołączyłeś. Siemanko. No dobra, agroplan idzie wyśmienicie. Kotek, my nie potrzebujemy drugiego kotka. Potrzebujemy więcej foodów. O, na przykład tak. Sliwek jest też 36 ją. Przyznam, że nie wiem do końca, kto się kryje za tym pseudonimem. No przeciwnik też jest jakoś takie dziwne te playsy zagrywa, więc trafił równy na równego. Hakameta pyta, co to za deck jest dzisiaj grany, to może ja odpowiem. Proboszcz dał do wyboru 3 deki i w głosowaniu wygrał deck ciekawy Jund Pestilence, taka samoróbka właśnie proboszcza. Dzisiaj pierwszy raz grana i testowana. Na razie 0-1 po pierwszej grze. O, a Sliwek to jest ktoś od ciebie, proboszcz. Pisze, że jest jednym z kieleckich pauperowców. To może ty rozpoznasz. Oj, niestety nikt mi nic nie mówi, ale O cieszę imię, się, niech się przedstawia, Sliwek. że jesteście. O, The Glamour Blond, to nie jest głupie. W sensie dla mnie to nie jest głupie w tym momencie, szczególnie, że na brak lądów nie możemy narzekać. Tak, mamy manę. Ciekawostka. A, Tymon, cześć Tymon, jasne cię ma. Lębasik, dobrze. Hakamata pytał, kiedy mam bana na Facebooku. No niestety, znaczy no już takie 2 bite tygodnie i to się nie zmieni. Niestety straciłem konto, przykra historia. Nie będę już tutaj zanudzał, no włamano mi się na pocztę, stamtąd zdobyto jednorazowy kod do logowania. Facebook zablokował mi moje konto po tym, jak haker podłączył swojego Instagrama i w sumie nic się nie da z tym zrobić, bo Facebook jedyna droga mówi, zaloguj się na Instagrama swojego, bo tam masz treści, które sprawiły, że zablokowaliśmy ci konto i złóż odwołanie. No ale to nie jest moje konto na Instagramie, tylko tego hakera, więc nie ma innej opcji. Nie mam Facebooka, nie będę miał, nie planuję na razie wracać, więc kontakt ze mną na Discordzie, na WhatsAppie, na mailu. No i tyle, więc na razie bez Facebooka. Ale Pauper Dojo będzie się pojawiało info, tam Judgment wrzuca posty, więc będzie. Widzę, że tutaj przeciwnik zagrał Ufa, też się go właśnie spodziewałem w Gardencach i no kolejny bridge poleciał niestety. Ale to myślę, że to jest dla mnie na plus, bo powinien targetować mój wincon po prostu, a to, że lecą Milandy, kiedy ja zagrałem Harvesta i masz wszystkie kolory, masz ten. Tak, to naprawdę nie bardzo robi to na mnie wrażenie w tym momencie. No i super. Bombaj pytał, który będziemy w piątek w Kato. No, trochę zobaczymy. Spodziewam się, że około 21 przyjedziemy, że tak no 3 godzinki jedziemy do Katowic, jak się uda właśnie o 18, przed 18 wyjechać, może jeszcze jakaś kawka, coś tego po drodze. 21 będziemy. O, Burek pyta, kiedy w Pauperze wydrukują dobrą zieloną kartę z flyingiem? Nigdy, panie, nigdy. Kurde, no. A Bombaj mówi, że już o 21 na jednym HP zostanie. No bardzo dobrze, no to wiesz. Bombaj, obiecałeś mi kiedyś bimber przywieźć. Ja tylko się chciałem tak przypomnieć leciutko. No ma być. Może to jest dobry moment na to. Dokładnie. A i właśnie, okej, prośba od Kamaty o kontakt telefoniczny. Dobra, napiszę do ciebie jak najbardziej. To wy już w piątek będziecie i Bombaj i Warszawa, Tak, ekipa, tak, CBZPL, ekipa z Warszawy przyjeżdża w piątek, no chcemy być od samego rana, więc tak. Zwłaszcza, że tak tani nocleg go ogarnęliśmy w ogóle, kaman, 2 noce za 90 zł od osoby ze śniadaniami, to jest w ogóle, nie wiem, spodziewam się, że tam po prostu nam wytną nerki chyba, albo
Może tak być niestety. Oby nie. Oby nie, dokładnie. Najwyżej wątroby będą do przeszczepu, jak bomba i tam wpadnie. No do przeszczepu wątroby, no. Dobra. Ej, Holian, dobrą zieloną. Dobre zielone karty są, no chociażby właśnie najlepszy zielony smok, czy nawet 2 zielone smoki w Pauperze, to są dobre zielone karty, no. No i ściany są, jak mój burek. Trochę tych jest, ale z flyingiem, no może coś by się przydało, ale zielony to był chyba znany właśnie raczej z hejtu na flying, czyli jakieś różne tam spele, które tego flyinga zabijało. Dobra, widzę, że przeciwnik się broni cały czas z pełną ręką i masą życia. Mhm. Jak to oceniasz, proboszcz, teraz? Wiesz No, co, trudno się przebić jednak. trudno, Trudno się no. przebić. Trudno się przebić, ten removal jednak robi. Mimo, że rzuca ten, to jednak na ten moment nie widzę tego za dobrze. O, no to może w taki sposób. No powinienem to inaczej zrobić, technicznie zagrać. I po kanterku. O, za każdym razem oddzielnie. Bo tak to chyba moda by zaliczyło po prostu to jako raz i mógłby być kolejny przypał, a wolelibyśmy tego uniknąć. No zobaczymy, ile tego removalu ma jeszcze. Okej, wybiera kota, No to czyli cast down. czyli raczej ma coś. Tak. Tak, tu Honan mówi, że też właśnie jakbyś 3 triggery nałożył z tym Chrysalisem, to te file mógłbyś No tak, dostać. tak, tak. To Tak, właśnie o to mi chodziło, żeby właśnie tego uniknąć, zrobić to tak ładnie technicznie. No to chyba, tak. No i tak się nadziejemy pewnie na jeszcze removal. remove. No. Jest GTSE, czyli Andrzej Kwas. Cześć Kwas. Siemanko. Co tu się dzieje? The File w Kotek. No to jest ciekawe zagranie, ale może ma snafa? Nie do końca rozumiem, co tu się wydarzyło, no ale dobrze. Coś wymienił, wolał tak. No swampów ma ile? 4 w sumie, tak? Czy nie? 4, więc i tak tego enta bez utraty swojego huntera by się nie pozbył. Chyba że ma jakiegoś castdowna jeszcze. Musimy zagrać trochę pod czas, bo rzeczywiście nie idzie mi to zbyt Tak. sprawnie. Długie gry trochę. W ten sposób gra, no dobrze. O. No to Nie atakuje nawet, tak?
dobrze. A nie chciałeś od razu obu kotów wrócić, bo Niewiele mi to daje w tym momencie, wiesz? W i tak ma 3 sensie, blokerów, tak? I tak ma 3 nie dość, że ma blokerów, 3 blokerów, 7, to 6. w ten sposób właśnie. No jest big lane. W ten sposób. No dobrze chyba. Nic tutaj nie wykombinuję. Muszę i tak zagrać Pestilence i wyczyścić mu tego planta chyba wcześniej, zanim po prostu będę próbował się przebić w jakikolwiek sposób. Ale myślę, że ta gierka się zmierza ku końcowi, nieważne z jakiej perspektywy. Tak, no trzecią grę będzie ciężko wygrać. 2 minuty, jeżeli by się udało doprowadzić do trzeciej gry, a tutaj przeciwnik cały czas ma i dużo kart na ręku i wrzuca kolejne stwory. Myślę, że to będzie na tyle z tej męczarni. Mam nadzieję, że tym razem coś lepszego. No dobra, pierwsze koty za płoty. Tak, Czy to, dokładnie. śmigamy od razu drugą grę? Nie chcesz zrobić sobie krótkiej przerwy? Nie, co ty, ja to jestem długodystansowiec. No dobra, no to bardzo dobrze. To jedziemy, zobaczymy na kogo nam się uda tym razem trafić. No te Gardensy rzeczywiście chyba ciężki matchup. No tam na początku ten plan z tym landem miał ręce i nogi, jakby się to udało. Tak, ale przemycić. potem to już niewiele niestety Tak, on ma na to argumentów było. odpowiedzi, bo po sajdzie też w sumie cię mocno spowolnił, tych landów ci co najmniej 3 chyba jednak wyrzucił. No i dobierał masę kart. No cóż. No, a budowałem Pestilence, wiesz, z myślą na tym, że nie ma hejtu na za dużo tych na enchantmenty, no nie? No i deglamery zielone działają jednak. O proszę, trafiliśmy na Ludroxa. Aha, czyli widać meczyk, nie? Tak, wydaje mi się, że wszystko w tym momencie widać. No to gicie. Ludrox pisze, że znika z czatu, znika z kanału, oczywiście, żeby nie podglądać nam lęki. Okej. Zobaczymy, czym dzisiaj Ludwik gra, czy właśnie tak jak wspominaliśmy wcześniej, Mono White Winnie, którym wygrał na paprykarzu. No zobaczymy. No jeśli to by była White Widow, no to kusi to Pestilence zostawić. Bardzo kusi. Tam dropy są. No to jest trochę śmierdząca ta ręka jest, nie powiem, że nie, szczególnie, że nie mam słompa kolejnego. No, gdyby to nie było White Winnie, to bym to uliganował i tak zrobił, po prostu zagram, że nie wiem. O kurde. Okay. Jeszcze gorzej, dobra. Jeszcze gorzej. No jest to ręka, bez czarnej. Aha, no to... Dobra, to wróćmy do tej pierwszej. No. No nic, to też Pauper Dojo słynie po prostu z muliganowania. Pamiętam jak Churchman muliganował do 4 i te czwórki też były przeciętne. Po Wildfire jakiś albo coś, no. Ręka coś w tym stylu bardziej. No nie, no myślę, że jednak ta piątka też nie wygląda za dobrze, no bez czarnej, no co tu zrobisz? No jest to ręka. Tyle jest to ręka. Yy... Ale jest Swamp. Nie, a już nie ma. Okej, dobra, nie musi być pod snafauta. No nie wiem, czy po prostu nie wyrzucę, bo... Okej, w ten sposób, rozumiem. No i liczymy na cokolwiek. I Ludwik... O! Forest, czyżby ściany jednak? Proszę. To też odważny wybór przeciwko chyba Pestilence, tak mi się wydaje. No, myślę, że kiedyś ściany nie miało zbyt łatwo, nie wiem jak teraz na Pestilence. No jest mur. No jest Wildfire w sumie. Dobrze, coś dobraliśmy.
to nie jest głupie. Tylko pytanie, czy ja chcę mieć nadzieję na to, że ten cast down, w sensie go jakoś w jakikolwiek sposób spowolni teraz, czy lepiej trzymać na potencjalne combo, ale myślę, że jak on zacznie się kręcić, to i tak ten cast down mi nie pomoże, więc podejmę decyzję, że po prostu liczę na szczęście, że się zatnie, co nie? Bo myślę, że z 4 nie ma zbyt wielu perspektyw. No dobra, no to My robimy swoje, no teraz już i tak tego cast-downa nie mamy, poszło. Zobaczymy, czego się dokopiemy. Mhm. Co tam Szukam. wziął? Aha, czyli po prostu czekamy na wyrok w postaci odtapowywania. Zobaczymy. Teoretycznie mógłbym to teraz cyklować. Ale może to biorę cast down, więc nie chciałbym tego robić. To nie jest to, co chcę na bota. Szukamy jakiejś interakcji. Jeżeli jest z nami na czacie cały czas Burek, który jest ekspertem w ścianach, czyli tak, to już mamy właśnie całe combo potrzebne tak naprawdę. Ale nie, znaczy że ma po nieskończoność mana, nie, i ma po Venture into Dungeon, no tak, no to Tak, było tak, już tak, tak, wszystko. tak. Tak. No to coś by tu zrobić? Może Problasty zaskoczą? Duresy może? To jest ciekawostka. Czego ja nie chcę? To jest zawsze pierwsze pytanie, które sobie trzeba zadać. Ja nie bardzo chcę grubasy w tym etapie. Mhm. Jakbym wrzucił Chrysalisa i wrzucił Duresy w ten sposób, i Relik w sumie na pewno Gareth in the Graves. No myślę, że to jest lepsze niż próba przebicia się jednym typem, którego będzie blokował czymkolwiek. Okej. Więc No, myślę, że taki plan na tę gierkę będziemy mieć. no wygląda sensownie, tak. Rozumiem, że Relik, tak powiedziałeś, na rippingi, tak? Czy na coś jeszcze? Nie? No, Rippingi, okej, no tak. może gramy jakiegoś mnemonika, zależy, nie? Okej, dobra. Dures, czyli chcemy mu wyłapać właśnie czy elementy combat, czy drawu. Mhm. Czy ma dużo kreatur? Może rzeczywiście siąść tak w punkt. No myślę, że to wiesz, że to lepsze niż próba przebicia się grubasem, bo ja zagram grubasa w 5., 6. turze, co nie? Tak. No on będzie miał, wiesz, podrzucić mu pod koła cokolwiek, to nie jest żadnym wyczyn. No i ta ręka jest spoko, nie ma, bo mamy draw, co nie? Tylko Tak. mamy reliki, więc kopiemy się, zobaczymy co będzie dalej. Zobaczymy jaka decyzja Ludwika, czy on też zacznie z 7. No poprzednia gra rzeczywiście, zaczęliśmy z 4 też wcale nie z fantastycznymi, mieliśmy tylko cast downa, 3 landy i tyle, no to ciężko było z tego coś wyciągnąć. No cóż, taki deczek. Ale albo Ludwik ma zagwozdkę, albo może gdzieś sobie poszedł, no nie wiem. Może, no to jest jedna z szans na wygraną, tak? Tak, dokładnie. Więc bardzo wchodzę w to. Oczywiście żartuję, gramy dla beczki, tak żeby coś i dla towarzystwa.
No, dokładnie. W tym momencie jest z nami 10 osób. Jest fajnie. Dobra, są ruchy Ludwika. Widzę, że muliganuje do 6, do 5. No tak, ściany też No i mrygają, pięknie. tak, że muszą się kopać dość głęboko czasami. Do 4, proszę, uczciwie, jest Myślę, że sprawiedliwie. tak. Tylko nie skręcę się w czwartej turze niestety. No Chyba. tak. Jeszcze nie znam deku, ale wydaje mi się, że mogę mieć z tym problem. No i dobra, w takim razie przyszpącić coś i zagrać 2 familiary. Myślę, że tak, bo i tak potem będziemy czekać na tą dysputę. Żeby zagrać dysputę musi być kotek, więc myślę, że zagranie familiara teraz nie robi nam wielkiego problemu. Tak, zobaczymy. On cykluje, ok. Więc będziemy mogli wbijać damage. Jest interakcja, więc jest subcią. A ja otwieram drugiego banana i pozdrawiam Łukasza oczywiście. Agrokoty. Myślę, że będziemy strzelać w tego Battlementa. Mimo wszystko. Może wiesz, zastopujemy go przed Lead the Stampede. O, jest Gwinted, czyli właśnie Konrad jest. No to nie Mamy. zablokowaliśmy go przeciwko. Siema. Nie ma. Tak, trzy many, 3 landy dobrał, no dobra, ale to zawsze. I pełna ręka, okej. No jest gorzej. Widzowie, kłopoty są. No to jaki jest plan na rozgrywkę? On teraz będzie grał Tomb Saruli, więc to mi niezbyt pasuje. Więc chyba po prostu zagram dysputę z końcem kotka. Okej. Ja tylko powiem Konradowi, który widzi koty, to gramy Pestilence, tak. Dobrze widzisz. Ale nie, mówię poważnie, tak, w sensie, to jest dżandowa wersja proboszcza. Testujemy. No, plan agro już się skończył. Nie był zbyt dobry. Tak, był krótki plan. No to plan rampa teraz. I szukamy po Pestilence, co nie wiem, gdzieś on musi być. Bardzo bym chciał użyć zdolności. No jest to karta. Dobrze, jest kazda. Tylko że Jest kontra. jest kontra. No ale może nie ma wszystkiego, tak? To jest nie na instancie, w razie czego też trzeba uważać. Jakby to zagrać, żeby to zagrać mądrze. On w tej się nie skręci chyba. No nie, no raczej Bo nie ma znamy takiej opcji. Saruli. Myślę, że nie, że tu musiałoby się naprawdę bardzo dziwne rzeczy wydarzyć, żeby się skręcił. Więc może po prostu zagram w ten sposób i zrobię bargaina. Poświęcę land. Może być ten. Poświęcę sobie relika. Polądzik. I tyle. No jest gościu.
Łukasz tutaj widzę. Dogryza Burkowi, że Burek nie chciał ścianami na pestki proboszcza trafić, a Ludwik właśnie specjalnie wziął ściany i po prostu bez pytań poszedł na ligę. No, skubany to zrobił. No jest tuk-tuk, jest niedobrze. Czy on się skręci? Czy nie? Znamy. Nie ma źródła damage'u. No, tapnie Quiriona, zagra tuk-tuka. No dobra, nawet jak zagra tuk-tuka, rozumiem. To się nie Aha, w ten skręci, w sposób. sensie nie znamy jednej chyba karty, jeśli dobrze to śledziłem, więc dopóki nie ma lead the stampede albo po prostu odtapowywania, to jesteśmy w miarę bezpieczni. No coś liczy, coś tam. Exile. No może się pokusi, żeby nas też No to spoko. pokarać. To myślę, że to jest łagodny wymiar kary w tym wypadku. I tak nadal naszym winconem jest Pestilence po prostu w tym momencie. Tak. Gdzie nie potrzebujemy niezniszczalnego typka, żeby na ścianę grzmocić Pestilence'a. Okej. To tak to sobie wymyślił. Okej, odcina nas od zielonego. No ten Duress to teraz mogę sobie wyłożyć głęboko. No ale lepszego momentu na rzucenie go nie będzie. Więc rzucę go po prostu teraz. Mhm. No to mamy problem. No jeszcze nieskończonej many nie ma, ale Ale już będzie strzelał. No będzie dobra. strzelał. W takim wypadku trzeba się kopać. Masz jednego cast downa. No po prostu odpalę tego relika teraz. Szukając czegokolwiek. Okej, to jest cokolwiek. Ty może się okazać, że będą combo ściany, ale on rzeczywiście zaraz będzie i trochę strzelał i w kombatem wjeżdżał i tę nagę i tego enta. Mhm. Dobra, dobrał Quiriona, czyli znamy jego, czy nie, znamy jego rękę, tak? Ma tam Mhm. Mirror Shell Kraba I tego gościa, i co strzela. Valakuta. Mhm.
No i dobra. Ta naga, ona coś tam podczas kombatu robi? Ja przynajmniej pamiętam tej karty. A nie. During your turn, prevalent damage. Okay. Mhm. O. No inaczej trzeba odpalać pestki, rozumiem. Tak, po prostu. No właśnie, trzeba o tym pamiętać. Co tu się dzieje? I kombat. No dobra. No i co? Myślę, że zbejtujemy top 5 i top 5, dobra. I spróbujemy rzucić sobie dysputę w kota. Może zerwie krab, ten Mirror Może kraba. właśnie nie skontruje. Zobaczymy. Wtedy myślę, że Gazdalnik poleci. W następnej turze oczywiście. Znaczy, Tak. no, czy nabierze się na bejta? Bombaj się żegna i leci. Musi lecieć. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Jest w Katowicach w piątek 17:01. Jak ktoś chętny na jakiś hard testing, to walcie śmiało. Pozdro, poćwicz. Dzięki Bombaj, fajnie, że byłeś. Trzymaj się w takim razie i widzimy się w Katowicach. Dzięki Bombaj, ćwiczenia się przydadzą. I hard testing też. No, Ludwik waha się, tak? Czy nas skontrować, czy może coś go odrywa? Może rzeczywiście trochę nad tą decyzją wisi. No, też nie wiem, co bym zrobił na jego miejscu. Pewnie się boi, że możesz mieć w ręku właśnie jakieś pestki cały czas, albo jakiś inny removal, który go bardziej boli. No tak, że taka dysputka to jest dobry bait w tym momencie. Że kusi to skontrować, ale to, że nie wiem, co mam na ręce, no stawia więcej pytań. Tak, dokładnie. Cokolwiek by nie zrobił, no stawia mnie, myślę, że w komfortowej sytuacji. No, znaczy, no musimy dobrać pestki tylko, nie? To znaczy, wiesz, no ja tworzę treasure, dobieram potencjalnie landy, co nie? Jest spoko i omijam ten zasięg kraba. Tak, jak nie skontruje. No ale właśnie jak skontruje, to w sumie zostajesz z jednym castdownem. No, który też zatrzymuje w jakiś sposób agro, nie? Na chwilę. Znaczy i tak będę chyba strzelał w Valaku Tinbookera. Jakby co. Mhm. Płaci. No dobra. Niech tak będzie. Slotcik. No i cóż, czekamy. No, sytuacja nie jest zbyt różowa, niestety, zwłaszcza jak ma dwóch typów 5 z przodu w stole. No teoretycznie mamy trochę czasu, tak? Tak. Ten land na pewno dobry bloker. O.
To niedobrze, to bardzo niedobrze. Co robi ten? Nie pamiętam. Venture into the Dungeon. No ale tam ma dużo do wyboru, nie? Trzy jakieś dungeony do wyboru, będzie niestety mógł i dobierać karty i tworzyć jakieś gobliny i No właśnie, i tu jest problem, bo no to jest duży problem. No ale nie bardzo mogę na to odpowiedzieć w tym momencie. Zobaczymy, co będzie próbował wyczarować. Okej. No wszystkim. odważnie nawet Kirion Rangerów wysyła, ale rozumiem, że No nie, to musimy Nie grać max na czas, wiesz, to tak. i liczyć, że coś po prostu w następnej dobierzemy, dbać o life total, bo bez tipami trzeba pamiętać, że strzela też nam w papę. To prawda. No i zobaczymy, co to będzie kombinował. No i ten cast down taki przez ten draw tego Secret Dora wydaje się nie za mocny. I jednak wolałbym teraz dobrać dyskutę. Człowiek, no, Ludwik kontrując to w sumie nie wiedział, co dobierze stopa, tak? No, on tam to Nie, no jasne. dobrał też trochę na farcie. A teraz będziemy zwiedzać lochy. Czyli idzie w dungeon, no dobra. I tej many będzie sporo niestety. Tak, dwa Quiriony, więc się jeszcze dwa razy odtapuje. Szkoda, że nie mam podglądu, czekaj. O, jest mój dungeon information, czyli mogę to sprawdzić. You gain one life. I co dalej? Scry. A to spoko, no to nie ma jeszcze tragedii. Treasure. Scry 2 potem. 2, 1, 1 szkieletony. No i tutaj ten Runstone Caverns chyba tutaj. No i To ostatni. będzie wiadomo. exilował, żeby sobie zagrywać karty, no też. No. No położył na topa, niedobrze. To śmierdzi jakimś Winding Wayem albo Lead the Stampede. No ma 10 minut, więc jeszcze tego czasu całkiem dużo. Tego planu się chyba na razie jeszcze nie łapiemy. No produkuje tej many, tak? To jest, było raz odtapowanie, jeszcze raz będzie mógł odtapować. Okej. Scry 2. Czyli chyba w tej turze uda mu się Exile Top 2 zrobić. Właśnie jestem ciekaw, przyznam, co wybierze. Czy bardziej będzie chciał jednak kopać się po kolejne karty, czy iść szeroko i tak jak widziałeś, że atakuje tymi Quirionami, to sobie zrobi armię szkieletonów. Myślę, że na pewno Exile Top, szczególnie, że postawił na topa jakąś tą. Myślę, że No tak. jakikolwiek mur, no potencjalnie daje mu 2, 3, 4 many dodatkowe. Bo jest Tak. Quirionów, no nie? A to Albo jest się jeszcze dokopie do komba, nie? Jeżeli rzeczywiście nie zmienił jakiegoś planu po sideboardzie, że tam wywala ten enchantment na przykład. No, sytuacja nie jest komfortowa, widzowie. Taki ci deczek wybrali proboszcz. No, co? Sami chcieli, tak? Dokładnie. Plus wiesz, no każdy, który tutaj przychodził, zaczynał streama, że wiesz, że zrobi pierwszy 0,5. No nie zrobił jeszcze nikt 0,5, więc wiesz, no drzwi otwarte. No słuchaj,
Ja nie przychodziłem z takim nastawieniem. O kurnia. 2 razy Lead Stampede. To jest lepsze niż jedno Lead Stampede. No, kłopoty widzę. Wolałbym chyba grać Affinity albo wróżkami, wiecie? Jakby kto pytał jeszcze. No jest combo. Może mnie zabić na bardzo dużo sposobów w następnej turze i strasznie mi się to nie podoba. O. No, Przechodzi do końca tury. Co my na no to? dobra. No to nie jest to. Ale zobaczmy, no może coś. Może jakimś cudem się uda. Tak? Gramy uczciwego paupera, tu przeciwnik wysypał się z kreatur, nie? Gramy Cleansing Wildfire, nie? Tak, no. Ale Ojej, może. to co? Po zieloniutką pójdziemy. No, to nie jest dosyć. I Ale to, moment. Ale moment. that's all, folks. No chyba tak. Chyba mnie zabije tak czy siak, bo muszę strzelić w to, co będzie kombem. Czyli... Ale zaczekaj, bo to drugie co dobrał do komba, no ale jak mu teraz A zabiłeś nie, tego, co Venture into tak, Dungeon to robi, jest, jestem skończony, cokolwiek bym nie zrobił, bo zabijam, w sensie, no ale okej. Jasne, niech zagra, zobaczymy, czy znajdzie po prostu. A jeszcze jest familia, ja pierdolkę, ale dobry ten byk. No i dobra, no. No teraz leci Kazdan w typa, który wchodzi Galvanic Alchemist, ale ma Battlement na ręce, więc zagra kolejnego, on się spinduje i... no i jest będzie i kusza, dupcia. jak tam leszcze, no kusza, niestety, na razie widzisz, No, po Bloodrock dupce. nas karci, Po jest drugi dupce. mecz. No. Nic z tego. Nie, no dobra, nie będę kazał mu tego klikać, naprawdę. No dobra, gratulacje Ludrox. Udało ci się. Nieźle. Nic z tego nie będzie, niestety. Lecimy dalej. Bez przerwy. Już tak późna godzina, trzeba to skończyć. Dobra, no to ciśniemy. 0-2 też Ludwik się odkopał z 4 kart, więc w sumie całkiem nieźle, no choć też za dobrze my nie dobraliśmy tam, no. O nie. Jest Jordanescu, jest i Jordan na czacie. Ale dupa zbita będzie, widzę. Ludwik do nas wrócił, że myślę, no spoko, było dobrze Ludwik, nie, naprawdę gratulacje. A my... Będę udawał, że Dobra, jest okay. cały czat pisze F ten i nie wiem, czy Jordan nas oglądał, czy w ogóle nie wiedział, czy tak polował bez oglądania. Nie No mam ale pojęcia, dobrze, ale fajnie mam plan. Jordan, że jesteś, że wpadliśmy na ciebie. Czym gra? A czym gra? A może nie gra wcale tym Monored Blitzem, tylko czarnym. To wtedy mój plan snuff out się... Nie, no wolałbym chyba, żeby zagrał... Okej, no tak, no to klasyczny, dobrze. To niezły plan snuff out. Dobra, gramy, co dają. Czekaj, czy tak wolałeś nie mieć teraz snafauta ten... Nie, ja nie miałem wyboru, bo nie mam tego landa. No ale jak, zaczekaj, no miałeś artefaktycznego Cleansing Wildfire po tego, po Swampa by nie poszedł? A, no właśnie, tylko że zagrałem w zły sposób. W sensie, wiesz, myślałem, że mam, a nie mam. Okej, no dobra. Kusza No, też co? pytał Where Haunted Mire, że może by się też właśnie przydało po Swampa w takich Przydałoby się. sytuacjach.
Przydałoby się. Zdecydowanie by się przydało. Ale myślę, że Jordan jest w szoku. Że na co gra, tak? Mhm. No dobra. No dobra. Właśnie, Landa nie skipnął. No pytanko, czy ja chyba chcę sprzątnąć teraz tego Kingfielda. Czy liczyć na to, że Nie ma Apostles Blessing. no właśnie. Czy on mnie zabije samym Znaczy satyrem? wiesz, on może mieć teraz i małpę i Apostles Blessing. No to nadal lepiej, jeśli to zrobi w mojej turze, nie? No pewnie, no. Dobra, chyba zagramy w ten sposób. Jakoś będę miał nadzieję, że przeżyję. O, No to jest, to proszę. Ale źle się tak dzieje. czułem. No ale dobra, Źle się dzieje. 3 karty na ręku, jest to rzeczywiście lepiej w twojej turze. Trigger Killfinda wygasł. Mhm. No zobaczymy, czy to No niewiele wystarczy. tutaj pozytywów można znaleźć, ale a nie, w sumie jest jeden pozytyw. Szybko skończymy i będzie już, wiesz, Tak będzie 4. gra. to będzie pierwsza szybka gierka. No i już czat pisze, to co, chyba będziemy kończyć. No chyba tak. A nas hoplite? No dobra, to ja będę tutaj, wiecie, No, żeby defował zawsze Bolta. trigger jeszcze dodatkowego tego, nie? Mhm. No, a to Bolt. Bolt w hoplite nawet, tak? Znaczy Lavadart, żeby Mhm. był kolejny kanterek, w sumie taki sam damage, ale na stałe zostaje, okej. No i bufujesz tego, nie? Ale Tak. w sensie Kingfielda. Jest Bauer, też się ma Bauer. 16. No to jest dużo. 16 to dużo. 16 to wystarczająco. Dobra. Dobrze mi idzie dziś. Mamy szczęście dzisiaj do meczapów, no ale dobra. To Pestilence Upolował chyba. Jordanescu, też się zastanawiałem, kiedy trafi na streama. Jaki plan sideboardowy tak naprawdę? No Turesy, Nie okej. no, Hydroblasty przecież. Hydroblasty, tak. No. Czyli mówisz, że właśnie chciałeś grać moną wróżkami. No. No, chciałem. Tylko niestety dałem wybór widzom. Dobra, Burek mówi, żeby rzeczywiście te pestki chyba niewiele ci pomogą, ewentualnie te manadajki, czyli te harwesty. Może. Harvesty, no nie wiem. Tu pół deku bym wywalił, tak szczerze. A mało wrzucił. Tak, żeby był tylko cast downy i snafauty, nie? No najlepiej by było. Nie wiem, no to Pestilence, on gra jeszcze tych takich. Które wstawiają typków? No. Nie wiem, wydaje mi się, że już nie gra, że kiedyś może grał. Nie chcę cię oczywiście wpędzić w jakieś pułapkę Słuchaj. i w maliny, ale Myślę, że tu gorzej. Trudno by, żeby tu było gorzej, naprawdę. Więc ja chyba zrezygnuję w ten sposób, tak. tak, ale czat pisze, że właśnie też jak będę chciał kiedyś zrobić szybkie Pauper Dojo, to żeby zaprosić właśnie Jordana, to będzie takie... Ale to wiesz, ale to będziesz musiał mieć kogoś na drugą, wiesz. Jordan to można co tydzień zapraszać, żeby tak, wiesz, na dobranockę kończył po prostu. Tak właśnie. Zaczynamy 21, 21:40 już jest kończenie Tak. i w ogóle ten... Dobra, ogień. Zaczynamy Dures. O proszę, Apostles, jest Killfield, ale jest Casting to the Fire. No i w jaki ja sposób chcę to wygrać? W sensie, moja szansa na wygraną jest taka, że on przez 10 tur nie dobierze kolejnego lana, tak? Coś w tym stylu. No, ciekawe. No chyba wolę rzucić apostla jednego. Zobaczymy, jak on to zagra, no. No też ciekawa decyzja, przyznam. W sensie, no, myślę, że na takie deczki świetna ręka, tylko o, nie jest najgorzej.
Co, bejtujesz Cast into Okej. the Fire? Nie, no to już myślę, że możemy się zwijać. O, a to spoko. Nie, no właśnie tak czułem, że właśnie Jordan się skusi na ten Exile. No dobra. Aha, to I gorzej. drugiego dobrał. O, proszę. Czyli ten. To No Jordan dobra. miał być bez landów, tak? No, Jordan Control. no dobra. No już trzeciego nie może zagrać. Bardzo dobrze. O, modo mi zlagowało, bo dostałem wiadomość, że Lotus Beta został zagrany, a tu widzę, że coś Okej, szcinkę tak, nie dostałem. widać. No, Timer też nie leci. O, dobra, żyje. teraz jest. To niezłe modo. No i są kłopoty, Dobra, nie znamy jednej karty na ręku. to prawda. Póki nie ma Temur, Battle Rage może nie jest tak źle. No śmieszne te kasty, No, muszę przyznać. No blok. Nie no, jest Temur, Battle Rage. Wszystko dobra, po prostu z góry. nie no, wiecie co, zasługuje na to. Zasługuje na to, w sensie ja. Poczekaj, ale jakie masz opcje? Możesz No, to jeszcze coś wymyślić może, a nie. no nie, bo Możesz, on ma dwa apostle, w sensie on, ale ma jedną manę. dwie, bo ma jeszcze Spirit tego, czyli on ma Aha, nie w ten grał Spirit sposób, Guide'a, a okej. czyli ja Czyli powinienem... nawet jak dobierzesz na fauta teraz, to niewiele Nie, to nie, ten. poczekaj, bo ja mogę teraz zagrać dysputę w No kota, tak, a on musi, żeby mnie zabić, zagrać Apostle's Blessing w pusty, bez odpowiedzi na removal. W ten czyli sposób. Snafaut stopa jakoś ratuje jeszcze. Tak, myślę, że tak. Że... Okej. O, jest Mhm. Brute Force. Czyli już teraz rzeczywiście wszystkie karty, które dobraliśmy, poznaliśmy Ale po nie, prostu. poczekaj. Bo to nadal jest 20. Zostanę na jednym. No zobaczymy, co wymyśli. Chociaż... Nie jest łatwo, widzę, naprawdę. Okej. Tak, puszczam to i w stepie walę i potem też znowu walę. To wow, to się udało. Staliśmy na jedno. No dobrze, no okej. To się udało. Tak, czyli Jordan też grał jednak wokół Snafauta. Teraz zagrał i została mu Blessing, ale bez mana. bez many. No, Jakiś. no okej. Teraz Dobra. lawa dart stopa. Nie, dobrze. Eee, Właśnie, czy ja się mogę jakoś obronić przed lawadartem? Nie mogę, bo kotek mi nie pomaga w tym momencie. No to się rampimy. Okej, dwa kotki mi już pomagają. No zobaczymy. Co wjeżdża? No małpa. A, no tak. Małpa hardcast, okej. O. Czyli cały czas jest Apostle's Blessing, tak? Mhm. No to żyjemy na razie.
No, wydaje się, że na ten moment ustabilizowałeś. Puste ręce. Działa na naszą korzyść. Czy ja chcę mieć bloker? Chyba chcę mieć bloker, więc nie będę się tutaj ścigał. O, I też dobra karta. plus jest taki, że on nie będzie miał już Apostle Blessingu prawdopodobnie. Więc, Także więcej niż 3 się chyba nie gra. No. więc po prostu będę to trzymał, żeby zrobić value maksymalne. Może jeszcze mieć 2 lawadarty, czy nie? Czy to było coś, co wysajdował? Może wysajdował nawet. No, myślę, że już tutaj będziemy. O, dobra. No to gicio. Dobra, idziemy do trzeciej, jest 1-1, ok. Teraz będzie trudniej. Ale no, nie sądziłbym, że się wybronię z tego. Nie no, było blisko rzeczywiście. Jakoś znalazłeś, bardzo dobrze. Na jednym życiu, tak jak zostałeś, Mhm. było blisko. No, kotek uratował gierkę. Tak szczerze mówiąc. No i teraz kluczowe, jaki opening hand? Taki jest snuff out, ale właśnie brakuje tego swampa, żeby pokopać się zenta, co? No, no dobra. No, to wygląda niezbyt dobrze, ale wątpię, że uda nam się cokolwiek lepszego tutaj wskórać. Może on będzie miał taką... W sensie, no przegrywamy do jego porno, tak? Ale jak coś się innego wydarzy, to można powalczyć. Zobaczymy, Jordan też zmulował do 6, więc nie jakoś bardzo głęboko. Zobaczymy, znowu jest kot, czy będzie bohaterem i nam pozwoli przeżyć. Jest Solitaire. No dobra. No i zobaczymy, co tam ciekawego. Myślę, że będzie się bał snafautów oczywiście. No 2 odtapowane czarne, Tak, potencjalny snafał. tak. Myślę, że tutaj widmo jest. O. Jednak próbuję. No dobra. Co może ten? No możemy my oczywiście snafauta dobrać właśnie. Ale wątpię, żeby grał, wiesz... Jak bez obrony. Mhm. Czyli co? No cóż, miał Battle Rage'a prawdopodobnie. No musi mieć. No i musi mieć teraz małpę i Apostles Blessings właśnie. No dobra. No nie mam. No niestety. No cóż. No było szybko. Ale to dziwne w sumie, bo taki zwykły Kazdan tutaj robił robotę w takim wypadku. No chyba, że miał właśnie 2 karty, to był małpa i Apostles Blessing. No to wtedy niewiele mogłem skonać. No. No dobra, Jordan, też gratulujemy. Dobre Dobrze. gierki. Pociśnięte w sumie.
Też jeden z gorszych matchupów chyba, tak bym powiedział. Zwłaszcza jak zaczynamy z samych taplandów. Jedziemy czwartą, proboszcz? Czy przerwa Lecimy. jakaś? Nie, co ty. Dobra. To ja bym sobie tylko wziął coś do picia i zaraz wracam. Czekamy na Dobra. oponenta. Dobra, nie ma hosta. Mogę teraz gadać głupoty jakieś, nie? Za co się dostaje bana na Twitchu teraz? Czat, pomóżcie. Czat, za co się dostaje bana na Twitchu? Szybko, Jest. bo wróci. A, już wrócił. A co to A. za chaos na czacie po prostu. Dziękuję Kubuś, Kiksos. Ale jeszcze mu nie zdjęli, zobaczę już 2 godziny chyba. No fajna ręka taka. Można coś podziałać. Na kogo gramy? Znowu jakiś monored? No dobra. Kuldota. Koty się przydadzą. Jakby się udało jęta w stół. O, myślę, że Enta będziemy cyclować. No tak. Jednak No food. dobra. Mamy lembasa po prostu. Mhm. Ja odpalam trzeciego banana. Smacznego. Dziękuję. No właśnie. Moja kolacyjka. O tej godzinie. Chłopie. No właśnie na tego banana. No. O kurde. Poszedł galwanik. No to agresywnie. Chcę mieć czysty stół, 3 karty w ręku. Okej. No, przeciwnik zgrywa oczywiście kolejne stwory, jeszcze Goblin Bushwhacker. No tutaj No, poleci blisko. snafaucik. O, Tomb Raidera, bo myślę, No tak, że więcej sobie oszczędzę na przyszłość niż tym snafautem. no Wskurzam jedno życie różnicy, to prawda. Mhm. Typ by atakował dalej. No ale cóż. Myślę, czy nie lepiej po prostu zagrać teraz Castdowna i się bronić do odcinek. No, chyba tak zrobimy. I teraz już po prostu minimalizujemy jakikolwiek damage. No, Kolejny Bushwhacker. to nie jest dobre. Źle się Jedna dzieje. karta na ręku i bolcik. O, znając życie, to pewnie to. Fireblast. No i GG. No dobra. Pierwsza gra za nami. Szybciutko, dobrze. Tak. No to co, dziuresiki, a wyrzucamy snafauciki i proste. Nic więcej tutaj nie ma. Burek się śmieje, że bez skilla nie dograł kuldoty. No. No trochę tak, rzeczywiście, mógł zagrać lepiej. Nie pomyślał chyba, że wydałeś. Najpierw się gra kuldotę, potem Bushwhackera. On 2 razy taki błąd. No, ewidentny. Słaby gracz, no ale... No cóż, no przegraliśmy mimo kota. Nie wiem, czy coś jakby też nie spodziewałem się, że będziecie go galwanikował, ale sobie No to czyścił prawda. stół. Może jakaś inna kolejność, żeby jednak, nie wiem, wcześniej lembasa. No to sobie kipnę, wyrzucę harweścik. Chyba. Albo enta. Enta chyba wyrzucę. Bo harweścik daje 3 życia mimo wszystko. Mhm. A potencjał na to, że dobiorę ląd po lembasie jest niemały.
Okej. No mimo wszystko i tak wolę zagrać Duresa jak najszybciej. Relic of Progenitus. Na No, kota. to ciekawy wybór. Na kota. Okej, no to w porządku. Ma Bushwhackera, ma Voldareny 2, tak. Mhm. Na razie nie ma Kuldoty. Tutaj Kixos się śmieje, że Relik w Redzie, no to znaczy, no chyba się pojawiał w tej Kuldocie co jakiś czas, zależy oczywiście jak mocno była meta z grobem jakieś, czy na pewno najgorszym matchupem dla Kuldoty to jest jakiś właśnie Dimir Terror, gdzie się pojawia w trzeciej typ, dostaje Unexpected Fangs i co z nim zrobić wtedy? Mhm. Nie, zawsze się śmieję za swojego relika, bo no nie wiem, to jest karta, którą chcę widzieć w redzie przeciwko mnie zawsze. Chyba te matchupy, które ja grałem. Ale nawet jakbyś grał właśnie takim, nie wiem, Dimir Terrorem albo jakimś no, typowo deckiem, który gra w grobie jakimś, nie wiem, No, Cycling Stormem albo czymś, no. no nie, no Cycling Stormem to jasne, jeszcze takie bym powiedział, że spoko, ale no wolałbym, żeby to był Bolt i żeby mnie zabił szybko, niż w sensie ja jako gracz, Okej. jakbym chciał grać właśnie Redem. Tak samo kiedyś jak była meta z Bernem, po prostu z Pingerem, to ludzie grali pyroblasty. No i to było też dla mnie dziwne, dlaczego ludzie grają pyroblasty zamiast po prostu kolejnego Bolta, no nie? W tym miejscu. Mhm. Dlaczego on nie gra Bushwhackera? Tak, no widzę, że tutaj czat tak komentuje, że to jest draw, który robi 3 damage w twarz i który nie robi 3 damage w twarz, no okej, no tak. No tutaj wydaje mi się, że tak, ten relik przeciwko proboszczowi nie jest jakiś optymalny. Nie gra Bushwhackera, też ciekawe, może się No boi właśnie. jakichś suffocating fumesów. Może. Dziękuję King MTG za wsparcie. Ale może będzie pierwsze 5-0 na kanale. Dokładnie. Odwróć tabelę, będę na czele. Jest i Judgment, cześć Judgment. Siema czacza. Jak tobie poszło na pre, już Kusza pisał, że było 2-2. Historia Dojo pisze się na naszych oczach. Dokładnie. Oj, Judgment też 2-2. Dobrze. Czy ja to chcę, tego Embasa? Chyba nie. O! Tylko ja bym chciał życie z tego. Trudne się wylosowało. Chyba, że poświęcę ląd zamiast tego. No to jest wyjście. I w takim wypadku to nie wygląda źle. Land ten i sacrifice artefakt. Potem. Tak, czacza, idziemy 3-0. Tak, no. Dobrze powiedzieć. O kurna. No to są kłopoty. Sorry. Jest Kuldota, jest Bushwalker. Właśnie dzisiaj patrzymy, jak właśnie oponenci dobierają wszystko stopa dobrze, jak to zrobić. 15, czy to coś możemy zrobić z tym? To jest właśnie 15 damage'a? Nie. Nie wiem, czy 6, 12, Dobrze, tak. żyje, tak? 10 na 2. No, to mi daje przeżycie. Prawda?
Prawda. No Czacza, nie poznajesz tego deku? Nie wiesz, czym gramy? Judgment. Gramy Giant Pestilence. Tak zadecydował czat. I takim dekiem proboszcz tu próbuje, skleconym dzisiaj. O, no to już nie przeżywał. Jedna karta w ręku, jeszcze jeden ping. Może nie policzy. A nie, czekaj, ja żyję. Przecież mogę poświęcić spawny pod Lembasa. A, już nie mogę. Czekaj. No nie. No. 4. Dobra. Lecimy. Lecimy, dobrze, jest 4-0, panowie. Kurde. Nie poddajemy się. To głosowało więcej niż raz, proszę się przyznać. Kwas, nie, chyba nie można było więcej głosować. Tam, tak mi się wydaje. Dobrze, 1-8, ważne, że szybko. 5. gierka. Skończymy przed północą. I to jest piękne, widzowie. Wszystko się układa tak, jak powinno być. Burek nawet nabrał ochoty, że te ściany nie takie złe. Burek, zapraszamy, no dawaj, łączymy się. Jak to mi nic nie daje, Czacza? Nie ma poddawania się. No właśnie, nie, gramy. Czacza chce, żebyś grał, żebyś się nie poddawał właśnie. Żebyśmy... Nie no, mówisz, żebym zagrał. Nie, zagraj, ale poddaj się. Aha, że co? Żeby przeciwnik dostał jakieś więcej nagród, tak? O to chodzi? Jakiś pussy gaming, chłopie. Ja tutaj lecę po złoto. Jeszcze tutaj środkuję zaraz. Spokojnie. To będzie szczerze i uczciwie ugrane 0,5. Zobaczysz. Ja nie będzie żadnego poddawania. Tak, dokładnie. To nie można tak zrobić 0,5 judgment. Trzeba zrobić... Jak ktoś chce mieć 0,5 w Pauper Dojo, to musi mieć, tak jak proboszcz powiedział, uczciwie. No tak jakbyś miał splita, wiesz, w ostatniej, jak jesteś 4-0, nie? To poddanie się w ostatniej to trochę lipa, no. Nie premiujemy takich zachowań. To nie jest japońska kultura. To jest w japońskiej kulturze walczy się do końca. Otóż to. Kiksus. Nieźle. Tego. Kurde, proboszcz, czemu nie dałeś fontanny? Ja myślę, że to ta fontanna by nam ugrała te gry. No, myślę, że tak. Myślę, że największym błędem było złożenie tego dekurano i danie go jako trzeciej opcji. Co cię podkusiło? No co, przynajmniej dobra zabawa, mam nadzieję. Dokładnie, dobrze. Trochę się pośmiejemy. No, gicio. Ja sobie to kipnę. Jest lembasik, jest gicio, zaczynamy. Można sepuku zrobić. No dobra, ale to oczywiście już jak się jest pokonanym, to jak proboszcz zrobi uczciwe 0,5, to wtedy będzie sepuku. Tylko jak wygląda sepuku? To sepuku bimbrem od bombara mogę zrobić. Dobra. Kim jest rated RKO? Czy ktoś zna tego gracza? Wie, czym gra? No, Czego się możemy spodziewać? pewnie jakiś szef, jak go sparowało mnie na 0,4 tablicy. Ale właśnie, kolejny monoret. Proszę. A i Pinger może. A to zaczyna się wybornie, widzowie. Tak, Czacza, dzisiaj tak. Odcinek komediowy. Tak, dzisiaj. Jak nie grać w Paupera? Okej. No gicio. No przydałaby się jeszcze tylko zielona mana i Można grać, nie? można grać dokładnie. To je Pinger jeszcze gorszy. Czy tak? To jest jeszcze gorsze dla proboszcza, tak myślicie? Nie wiem, trudno powiedzieć. Ja no jak blatuje Kuldota z Bushwalkerem, to
ciężko coś zrobić potem. Czyli to w ten sposób rzeczywiście Plinger, no. Jest kotek i to nie jest złe, tylko chyba wolę po prostu castdowna rzucić w tego typka. No i lecimy. Hakamata tutaj wrzuca wyzwanie, mówiąc, że to odcinek sponsorowany przez CBZ.pl. No kurde, no każdy jest sponsorowany przez CBZ.pl. Coś tu nie jest. Dobra, widzę tak. No mamy Pestilence, ale to niewiele daje. Ale, ale ten deck jest fatalny, kurde. Nie działa. Mamy dwie wiadomości. Dobrą i złą. No, Zła, nie działa. Dobra, złożyliśmy Jan Pestilence. dokładnie. No kłopoty. Jest i Kesik, tak. Na niego removal też by się przydał. No, jakby był, to tak. Byłoby całkiem świeżo. Ale właśnie, Bauer nas ogląda, bo on też testował ostatnio tego Pingerberna i tak słyszałem u niego wahanie, czy tym grać, czy tym nie grać. No, to całkiem dobre, powiem ci, że całkiem dobre na nas przynajmniej. No, to zawsze tam jakiś, wiesz, no, tylko czy Madness nie po prostu lepszy? Myślę, czy Madness się nie zamienił w takiego Fingerberna aktualny. Tak, nie, myślę, że Madness lepszy. No. O, sekundkę. Mój syn się obudził. No, to zaproś ja- takich, nie poogląda komedii trochę. To jest 3-letni Wojtuś, prawie 4-letni. Dobra, ja go garnę. Proboszcz, graj, zaraz będę. Spokojnie, tu się za dużo nie stanie, nie przejmuj się. Dobra, widzowie, poszedł znowu. To za co się tego bana dostanie? Co mam zrobić? Basen. Kurde, no. Nie mam basenu. Ma ktoś szybko basen ogarnąć? Ty, no może jest głupi, zagregator snajpa, co? Jakie są na to auty? A, czacza, czy to słowo zaczyna się na 3 też? O, my żyjemy. Dobra. Przyszedł znowu, nic jest... Jestem, tak. Dobra. Muszę pomoderować. Kogo tu trzeba z czatu zbanować? Kesik oberwał za 1. Z czego on oberwał za 1? Blokowałem kotkiem. A, blokowałeś kotkiem, okej, no jasne. Czy on nas może już zabić? Nie ma jednego lawadarta jeszcze w grobie? Czy jednego z ręki? A, no to nie żyjemy. No tak. Miło No. było. Lecimy, widzowie. Nic mnie nie zatrzyma. Chociaż nie, wolę chyba Snafauta niż Pestilence. Oddawaj to. I w sumie nie. A może tak zagram. Wolę to i wolę po prostu dobrać z Relika. I nie żartuję. No, ciekawe. Co, że na VT nie zdążysz zagrać po prostu za manę, tylko byś musiał za życie i co to za życie No, ze chyba tak. snafautem. Chociaż, no nie wiem, kurczę, 4 castdowny to bardzo mało. Na to, co chłop mi będzie oferował. Musimy być szybsi. Dokładnie. Myślę, że plan jest zbytkowany.
Już Holian spokojnie wymieniliśmy, nie gramy relików na pingę. Zmiana planów. Szybkie dostrojenie planów. Oj tak. No właśnie, Czacza, ja myślę, że to wszystko przeciwnicy farcą. To nie jest tak, że my mamy fatalny deck. Myślę, że to w ten sposób. O kurde, no dobra. O, Okej. 2 cast-downy, to jest to, co Okej. chcieliśmy zobaczyć. No Tylko co i teraz? game live. No, No czyli bez i dysputy. teraz, czy balls, czy no balls? To jest pytanie. Chyba no balls, bo i tak nie będę miał co poświęcić, bo i tak chcę użyć 3 HP, więc wywalę sobie dysputkę. Dobra, przeciwnik z pełną ręką. No zobaczymy. Nie boję się niczego już. Wszystko widziałem. Prawdziwy samuraj z dojo nie cofnie się przed niczym. Dokładnie O, tak. patrz. S. Idealnie. Można. Touchman przyszedł i troluje na czacie, rozumiem. Ale czemu troluję? No, mówi, że może byś wywalił zielony, a dał niebieski. Ja I dasz kęku wtedy. myślę, że mało jest zmian, które mogłem poczynić, żeby zrobić ten deck gorszym. Też raz. Więc może Kenku jest opcją. Ale nie, no w sensie, no ale niebieski zamiast zielonego to tutaj zakładam, że zupełnie inny deck, nie? Wtedy po prostu. Nie, co ty. To samo. Czyli Grixisowe Pestilence. No, okej. No pięknie się kręci, tylko nic nie robię. Tak. Ale mamy landy, widzowie. Mogłeś dać białe, mówi Holian, żeby był gorszy jeszcze. Gorszy. Będzie taki challenge, będzie właśnie co jakiś czas Pauper Dojo, będziemy grać właśnie Pestilencem 4-kolorowym i każdy kolejny widz będzie miał za zadanie zrobić go jeszcze gorszy. Dobrze, to brzmi pięknie, naprawdę. Przeciwnik zagrywa krypty, już aż 2. No właśnie, i co, gdzie mój grób teraz? Dobrze, że kotów nie ma. Ej, ale to też ciekawe, bo to... Dlatego uważam, że reliki są chujowe. Mm, O, że nie grają chłopaki. Reliki, skrypty to nawet lepiej dla mnie. To jeszcze w ogóle. Fantastyczne. Właśnie Holland pisze, że widać po zagraniach tych właśnie hate group na kota, że to jest poziom 0,4-0,5, no ale chyba modo tak nie paruje, nie? W sensie możemy grać z kimś, kto ma teraz wynik na przykład 1-2 albo 2-2. Możemy, ale jeśli jest opcja, to paruje w ten sposób, tak mi się wydaje, że jeśli jest jakiś inny orzeł, który walczy o 0,5, to sparujecie z nim. W ten sposób to wygląda. Okej, czaję. Ja kiedyś grałem 5-kolorowym Pestilancem i tam zrobiłem top 16 na challenge kiedyś, także da się. Tylko wtedy jeszcze Astrolaba była. Gdzieś mam nawet listę, czekajcie. Nie wiem, czy to widać. Właśnie, bo Glinted, czyli Konrad się specjalizował w Pestilence, ale też napisał, pamięta swoje 4-kolorowe famsy. Ja chyba też je pamiętam, no przyszedłeś z nimi kiedyś do centrum. Czy wy to widzicie, tą listę? Którą listę? Twoją? Nie, teraz nie, widzimy cały czas modo po prostu. To przypomnij mi, żebym po gierce pokazał ten drugi ekran. Dobra. No i ekstra, patrzcie. A mogłem mieć reliki. Widzisz, Holian, źle podpowiedziałeś. Mogłem mieć relika zamiast tego snapouta. Ciekawe, co ma przeciwnik w ręku, że też tak w sumie niewiele zagrywa. Zaraz mnie dogoni z lądami może. No. Ekstra.
Nam się zaraz też skończą basiki. No proszę, więcej lądów. Nie, no to dobrze, sam to przynajmniej mi nie przygoni w lądach, to jest spoko. I mogę zagrywać na fałty, wszystkie chyba mogę zagrać nawet w jednej turze. No, ekstra. No przeciwnika też trochę sfludziło, ale o proszę. Ty, mogę Czy będziemy odbić. odbijać? Poczekaj, on to będzie dalej odbijał przecież. Nie, no co ty, przecież chwilę. No dobra, i co? W odpowiedzi polecą jeszcze dwie karty, jakieś 2 bolty. No i wtedy się wytapuje i wtedy odbije. Zajebisty pomysł. Kurde, Nic nie zagrał, proszę. to lipa. No to może on ma po prostu 2 krypty na ręce jeszcze. Tylko nie chcę się z nimi zdradzić za wcześnie. No właśnie. Co mógł jeszcze na ciebie jaki hejt wrzucić, którego nie ujawnia po prostu? O dobrze, ale Chrysalis to jest całkiem mile widziany typ chyba. Coś by się przydało go zacząć atakować. No, trochę to. Właśnie, Burek mówi, że też jak grał Pingerem i to z Gutter Snipami, to właśnie lubił matchupy na wolne deki. No ja też myślałem, że on właśnie coś takiego robi, że wrzucił tego Kessiga, zaczyna od Chain Lightninga, bo potem ma co jeszcze odbijać, ale chyba miał i tak właśnie albo jakieś sorcery, albo no nie wiem co do końca. Możemy się nie dowiedzieć. Może ma Fire Blasta albo coś, nie? Szkoda mu landów trochę. Chociaż mógłby zagrywać po prostu za manę. O, znowu ten błąd zrobiłem, widzicie? Nie róbcie takiego. Jak macie się czegokolwiek nauczyć z tej gry, to Nie poświęcać, nie stakować tego Chrysalisa. O, ale tak właśnie grajcie Lembasa na Reda, czyli w odpowiedzi na Scry poświęcacie i możecie w kółko kręcić tego Lembasa, jak wam się uda. to prawda. Dobrze, drugi Chrysalis nie jest też zły. Ale nie jest też dobry. Trochę Dobra, życia to by po się prostu- jeszcze przydało, no. O, 12, 2 karty, 2 Fire Blasty, Bauer mówi. Trzeba uważać. To by było jeszcze za mało damage'a. no, co? 3 Fire Blast. Nie, No, dalej dobrze. landy. Ale goni mnie z landami, niedobrze, niedobrze. O, jest. Poddał, okej. Też Jest nic nie miał. Dobrze, 1-1. No może nie będzie 0,5. Nie, to się wtedy, nie wiem, popłaczę chyba. Ale gonił z landami, gonił, dobry też. Była powódź w czerwonym. Może Gorilla Szamany chcesz? Patrz, i bloker i zabijesz mu krypty. No, zajebisty pomysł. Masz jakieś inne? Poczekaj. Na przykład zmień deck albo co. Zmień format. O, też dobre. Ja nie wiem, grywasz inne formaty też, Probosz, w sumie? Wiesz co, jak jest okazja, to zagram. Kiedyś grałem przed Pauperem jeszcze dużo standardu, ale jakieś tam sukcesy były pojedyncze, ale jakoś ten Pauper mnie tak złapał, że trzymam się jego właściwie. I to jest zagadkowa ręka, bo niby robię, a niby nie robię.
Te dwa słampy mi przerażają trochę. Mam odpowiedź na Exile 2, no i mam Castdown. Są jaja, dobrze, kipnął to. Dobrze, kusza, to prawda. No. To nic się nie zgadza, tak? Ani kierowca, ani deck. I proszę, i teraz jakiś bridge. No kurwa. Jest, no i No i da się kurwa grać tym deckiem. Widzicie? O ja pierdykam. No dobra. No i co teraz? Widzowie? nie, no nie miał jakiejś strasznej ręki, jasne, no drugi Rens Resolve oczywiście, ale No, Lava Spike, Mountain, znowu dużo landów. wolałbym, żeby zagrał alchemista jakiegoś, żeby miał co tego Castdowna rzucić teraz. No tak. No dobra, chyba dożyjemy do tego Harvesta. Na to by wyglądało. Czyli Lightning, Lava Spike i co? I jakiś mount? Nie jeszcze. O, 2 Kesigi. No ciekawe. Dwa to nie jest dobra wiadomość. No, Wolałbym jednego. O! Tak, a to macie Ale drugi jest- skład. Czekaj, bo czytam wiadomość od tak, czatu. że to jest też drugi oddział CB.pl. Centralne Biuro Pauperowych Leszcz. Z Brzmi- zaciekawieniem, tak. Brzmi kusząco, naprawdę. Jaka stypa na czacie, to się, wiesz, to się dzieje wszystko w tej grze. No ale dobra, zobaczymy jak on to zagra. Musi ich teraz wstawić w obu w tej turze i tak, to nie jest złe w sumie. No nie jest, tylko pytanie, czy ja będę chciał stafautować. Chyba tak, mimo wszystko. O jeden samego Kessiga wejdzie, druga ze Spike'a. Wydaje mi się, że trzeba. A to jest ciekawe, kurde. Mamy lembasy, mamy w stole trochę życia, ale czy nas dojedzie na 10 życia? Dobra, 17. No nie wygląda to źle. Z tym lembasem. No chyba nas nie zajedzie z 4 kart, z 13. No z 3 to już na pewno nie. Ciekawe ile Grolandów, bo cały czas albo go fludzi, albo No ten ma ich alchemist jest... sporo. To nie jest to, co chciałem wiedzieć. Okej. A, znowu zrobiłem to samo, ale to nic. No i dobra. Czemu w ogóle Pestilence w tym deku, bo niezniszczalne landy, bo to miało być Pestilence Judgment, no to musiał być Pestilence, żeby było Pestilence. Bez kita. Ty w ogóle nie rozumiesz, że zero w tobie, wiesz, takiego kunsztu, takiej finezy, wiesz, spontaniczności. Ty byś wszystko chciał wiedzieć i wiesz. O, Żyjemy jest cast down, no dobra. no jest. Chwila, czerwona.
No dobra, ścigamy się. 2 karty, 3 karty, 11 życia, no. Horion mówi już 1-4, no poczekaj, nie chwal dnia przed zachodem słońca. Ma 3 karty, my jesteśmy na 11 życia, to czasami... Nie, kolejne landy cały czas. No dobra, Nie, to się nie ma. Nie, poddał się chciałem po się poddać. prostu, nie. Chciałem się poddać, kurwa. A tak naprawdę to byłem ja z drugiego konta podstawiony po prostu, gracz CBZPR. Nie, no dobra, no okej, no. No, czyli zajebisty deczek, można grać dalej. Wygraliśmy. No, 1-4, nie ma 0,5. Myślę, że wiesz, no na trochę 0,5 wstyd. też trzeba zasłużyć. Dobra, ja przełączam na nasz ekran. Chyba, że ty chciałeś jeszcze coś pokazać. Ten No, swoje tak. Pestilence 5-kolorowe, tak? Tak, komuś tam Dobra, to mówiłem, że zaczekaj. mam. Gdzie to będzie? Bo ja Ja cały czas muszę widzę zrobić tak. modo. O, Ja muszę no. zrobić tak. Ja muszę zrobić tak. Kiksos ci radzi, że silny dek bierz na Katowice. No wezmę, myślę. Tylko trochę zmian trzeba. A to jest pięciokolorowy pestilence, który zrobiłem prawdopodobnie. Dobra, już przełączam. Tak, chyba nie. Zaraz jeszcze może będzie lepiej widać w tym ekranie. O, No, czyli jest Pestilence z białym, ale proszę, ile zbanowanych kart, tak? no, takimi rzeczami też się grało. Oj, Relik jest zajebisty deczek. No i chyba się temu udało to 16 na challenge, którymś tam zrobić. No, ciekawe. No, to następnym razem polecam coś takiego. Mocna rzecz. No i tyle. No dobra. Chcesz podsumować jakoś te gry, coś powiedzieć, co No, tym jasne, dekiem? że tak. Jasne, że tak. Grajcie John Pestilence, nie poddawajcie się. Jest zajebiście. Następnym razem, przepraszam, że nie udało mi się 5-0 zrobić, następnym razem naprawdę się postaram trochę bardziej. Wierzcie w siebie, nie słuchajcie czaczy, bo nie ma w ogóle gustu co do tej póki nie rozumie John Pestilence. No i tyle w sumie. No dobra, nie no, deczek fajny, w sensie taki, że ja zawsze podziwiam ludzi, którzy raz, że składają swoje rzeczy, więc proboszcz, nie no, gratulacje za odwagę, za to, że zaproponowałeś taki wybór, widzowie Arigato. wybrali No, i cóż, no to też jest życie brewera, który próbuje coś swojego, czasami wychodzi lepiej, czasami gorzej. dziękuję za próbę pocieszenia, naprawdę doceniam. Powiem tak, no ja tej odwagi w sobie nie mam. Ja praktycznie nie sklejam jakichś swoich deków, patrzę, co inni robią, kopiuję jakieś w dodatku w miarę proste deki. Może raz się kiedyś porwałem na Famsy, to był chyba najtrudniejszy dek, jakim grałem w życiu i też jakoś niespecjalnie mi tym szło. Tutaj chcę pochwalić z kolei Ludwika, który jest najmłodszym graczem w naszym community, tak naprawdę. No, a wygrał Paprykarz i też dużo próbuje z nowymi dekami, testował i te ściany, i te White Winnie, nie gra takich bardzo deków metowych top 1, chyba nigdy nie widziałem, żeby grał Kuldotą, dlatego ja osobiście bardzo podziwiam ludzi, którzy grają swoje rzeczy, nawet jak robią tym potem właśnie 1-4, czy im to nie wychodzi, myślę, że też się tym wiele uczą, po prostu takiego rozumienia gry, takiego myślenia o tej grze, nie tylko po prostu kopiowania czegoś, że aha, grają Kuldotę wszyscy, proste, wrzucam dużo kreatur, o zabiłem, wygrywam, ten Magic, ten Pauper jest prosty. Nie, no, wiesz co? No, dokończ proszę. No, a z taką postawą, jaką prezentujesz ty, no to się po prostu gracz moim zdaniem rozwija i okej, no pewnie idąc na duży turniej nie bierzesz takiego deku, gdzie rzeczywiście ci zależy na wygranej, ale przez to, że i takie ligi, czy gdzieś w LGS-ie próbowałeś różnymi rzeczami, po prostu potem lepiej ci wychodzi wtedy, kiedy powinno wyjść. No, taka jest moja opinia. To sprostuję jedną rzecz. Na duże turnieje też biorę takie deki. Przypominam, że w Warszawie grałem Serpentine Curve'em, tam chyba rok czy tam 2 lata temu. Okej, no, czyli nawet jeszcze Dlatego- odważniej niż mi się tak. wydawało. Jest grubo czasami, ale nie, tak już mówiąc zupełnie szczerze, to większość brów się nie udaje, ale to wiadomo, ale czasami wejdzie coś tak fajnego jak no, UW Glittersy na przykład, które tam
udało się, nikt wcześniej tego nie wymyślił, w sensie pod względem ninjów i tam udoskonalenia, mi się to udało zrobić. Junda też trochę udoskonaliłem, czy to Pestilensa też jakieś sobie jaja porobiłem, też ten był dobry wynik na challenge'u, więc no głównie się nie udaje, ale jak się udaje, to jest duża satysfakcja, że się jakimś gównem wygrało. No i dobra, no i niech taka filozofia przyświeca w takim razie. Proboszcz, zbliża się północ, możemy chyba jeszcze chwilę zachęcić wszystkich naszych widzów, że się widzimy za tydzień w Katowicach. Mam nadzieję, że szerokie grono się zjedzie. Z tego, co nam wiadomo, to już zapisanych jest ponad 70 graczy, może nawet pod 80, więc gramy 7 rund. Myślę, że to będzie zarówno bardzo fajny, ciekawy turniej, jak i też takie święto pauperowe, że się spotkamy w szerokim gronie, więc wpadajcie do Katowic na singla, na trio, wpadajcie już w piątek, nie wiem, wy z Kielc przyjeżdżacie w piątek czy w sobotę w końcu? Wiesz co, nawet w sumie nie planowaliśmy jeszcze tego, ja nie pamiętam, wiem, że ktoś ogarniał już pokoje, ale ja jestem tak oddalony od tego wszystkiego, że nie wiem, kiedy jedziemy, szczerze ci powiem. Okej, no jeszcze tydzień. Jeszcze To tydzień. pokazuje ile ja się przygotowywuję, ile gram na Magica ostatnio, że ja nawet nie wiem, kiedy ja jadę na turniej. No dobra, no to apel jest, słuchajcie, jedźcie ludzie z Kielc, zbierzcie proboszcza już w piątek, bo tam po prostu każcie mu wsiąść do samochodu i tyle. I przyjeżdżajcie wcześniej, się widzimy na preimprezce u Bombaja, który bierze bimber. My dojedziemy pewnie właśnie koło 21, no może też się jeszcze zgadamy, żeby wyjechać trochę wcześniej, ale 2 dni będziemy cisnąć w Paupera, w sobotę będzie też after, więc naprawdę warto się pojawić, nawet jeżeli ostatecznie, nie wiem, nie możecie zagrać, no to po prostu wpadnijcie po turnieju, śledźcie, będzie stream, Common robi streama, więc możecie też zobaczyć tych ludzi, którzy będą tam grali. No i co, a na dzisiaj chyba to wszystko. No, dzięki wielkie, że byliście ze mną podczas tego jakże wspaniałego przeżycia. Dziękuję za zaproszenie i następnym razem nie dam wam wybrać deku. Nie będzie już wybierania, dobrze, albo daj im wybrać normalne deki po prostu. To Dobra. też jest opcja. Dzięki proboszcz, w takim razie dobrej Dzięki nocy, bardzo. żegnam się z tobą, jeszcze kilka słów powiem dosłownie do Hejna widzów. wszystkim. Na razie. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, bo rzeczywiście zbliża się północ, dosłownie kilka słów, czyli tak, za tydzień jest Common Katowice, czyli nie będzie Pauper Dojo, teraz co 2 tygodnie, a za 2 tygodnie niespodzianka będzie. Ja nie powiem jeszcze do końca co, ale nie będzie mnie w Pauper Dojo, będzie za to Kusza, może być tak, że to też nie będzie live stream, ale spróbujemy zrobić tak, żeby to się pojawiło w piątek. Myślimy o was, myślimy o tym, żeby to Pauper Dojo rozwijać, mamy różne pomysły na nowe formaty takich spotkań, takich odcinków pauperowego kontentu. Właśnie za ten kolejny odcinek będzie odpowiedzialny Kusza, a co dla was przygotuję, to będzie niespodzianka, mam nadzieję, że udana, dlatego słuchajcie, na dzisiaj to już wszystko, bardzo wam dziękuję, że wytrwaliście, że kibicowaliście proboszczowi, no 1-4, jeszcze czekamy na pierwszego, który zrobi 0-5, niestety nie udało się, może następnym razem, dlatego słuchajcie, dziękuję wam bardzo, dobrej nocy i do zobaczenia w Pauper Dojo następnym razem.